Ni bula, ni bula. Vinaka na sema mai. Isa, totoka, totoka vakaoti na sere oqo na Cila ni Vula. Totoka vakaoti na sere oqo e lagata tiko e so na veivanua, e lako, e cavutu mai kina na noda vulagi ena siga vinaka nikua, cavuti toka oqo Tukavesi, o Kioa, vaka tale ga kina o Buca Bay. Vakabula sara tiko yani vakalevu vei kemuni kece sara na wekada o ni sema tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, vinaka, vinaka vakalevu na ciqoma na kaci malumalumu oqo, mo ni gole mai, meda mai veitalanoa tu, ena siga vinaka nikua. Siga Vakaraubuka, na ika14 ni siga ni vula o Janueri, vula i Nuqalevu. Sa oti tiko qo na 8 ena 26 na miniti. Vakavinavinaka vakalevu sara vei kemuni kece. Vakabula tale tiko ga vei ira na sema tiko mai vanua tani, Amerika, e Niusiladi, Australia, vei kemudou mai Dubai, na Tokalau e Loma, mai Japani, bula vinaka Master Le, kei kemudou kece na sema tiko mai Korea, mai Hong Kong, vaka tale ga kina mai Igiladi, kei Europe. Vei kemuni tale ga na sema tiko mai Viti, eratou dau vakabula tiko mai e vica na turaga mai na yanuyanu totoka Moala, ena yatu Lau, malo, malo bula. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai na program oqo, vaka tale ga kina na koro Waciwaci, mai Lakeba, kei na veivanua tale eso ena veiyasai Viti, au ni dau vakabula tiko mai, mai Nadarivatu, mai Yasawa, mai Tavua, vaka tale ga kina na veitauni, toka volekata na veiuciwai, eda mai rogoca tiko na waluvu. E a vakayacori tiko ena vica na siga sa oti. Gole tiko yani na vakanananu ni na rawa tale ni tekivu tale na tarataravaki, tekivu tale beka na vuli ena vuku ni waluvu e tarai Viti tiko. Vei kemuni kece na sema tiko mai ena koro levu o Suva, Lautoka, Nadi, Sigatoka, Ba, Rakiraki, Korovou kei Nausori, ni bula, ni bula vinaka. Sega tale ga ni guileca na noqu tauni mai Navua. Nuitaka ni bulabula vinaka tiko, vaka tale ga kina na tauni mai Labasa kei Savusavu. Sega ni guileca kina o Taveuni, ni bula, ni bula vinaka, bula re, bula sia. Ia da marau ni tiko vata kei keda nikua e dua na marama, marama ni Cakaudrove, marautaka sara ni vakaiomo o koya meda mai veitalanoa ena siga vinaka nikua. Marama osooso, dua na ka noqu marau niu rogoca ni vakaiotaka mai o koya na noqu kerekere malumalumu, kerekere gole sara tiko yani na Bukebuke kei Nacolase, marautaki ni sema rawa mai o Lice Movono. Bula vinaka Lice. Bula vinaka, Doctor Tarisi, ni sa bula vinaka vakarorogo tiko mai, vinaka vakalevu a vakatudaliga tiko mai, vinaka vakalevu a vakarorogo tiko mai na Wero Veitalanoa. Vinaka vakalevu i Doctor Tarisi na veisureti. Vinaka. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Vakacava tu mada na draki i Suva nikua, Lice? Ia, vinaka, Doctor Tarisi, na gauna sara mada ga qo se via vinaka toka a drai, e a tau voli tu a uca, valailai ga tau voli a uca, sa gauna tau sara tu vabi, ni yakavi qo e mimiri wale toka ga, ia na gauna sara ga qo, e se cegu tu mada, se malu tu a uca. Au kila ni na dodonu me keimami na mai na tio, me na levu tale tio a uca na weekend qo, vata na macawa sa rai tu mai. Isa. Baleta niu raica tiko Lice ni tukuni ni na cegu tiko mai beka na vuli. Io, na gauna sara ga qo i vuniwai sa vei, ila sa tolu a siga, e, o ratou se tekivu a gone na siga Lotulevu, siga Vakaraubuka ga sa sogo tale a vuli, keimami na mai na tio a dau tauri tutu ni na mataka na dodonu me na dua press conference me levu a ra veitalanoataki na matanitu. Na wili tale tiko ga ina topic qo, a ulutaga qo ni tekivu tale ni vuli. Ia, au mada ga, au vakabauta ni na via cegu toka because au kila se via lewe 4000 tiko beka a wiliwili ni tamata, se ra vakaruru tiko na gauna qo na vei evacuation center ni matanitu. Isa, kena ibalebale ni ra na tiko na veikoronivuli, e? Na veivanua vaya na dredre me ra na suka lesu se vakacava? Io, baleta na gauna ni cagilaba, e, vata na vei so tale a leqa lelevu e so, evacuation center dau vakayagataki vakalevu vaqoronivuli, e, na so vanua na vale vaqoro, so vanua e tiko ga vanua ni vakaruru, so vanua vale ni lotu, e. Io, wiliwili levu sara na vei evacuation center dau vakayagataki ira a qoronivuli. Isa. Io. So, ila na veidede toka beka vakalailai. Io, sa da na qai vakanuinui tu ga ni na dola voleka tale qo qoronivuli me ra lai vuli a gone. Sa dina sara. Rawa ni dua mada ga nomu vakabula mada vei ira na itubutubu era vakarogo tiko mai na yakavi nikua, ena so beka vei ira era na, kila, na lomaleqa tu, vaka tale ga kina so na gone era na sara na kaya, au sa via lai vuli na, au sa via lai vuli ta. Dua mada nomu vakamacala i kea noqu lewa. Isa, ni sa bula vinaka vakarorogo tiko mai, ni sa bula vinaka tubutubu, dau ni veiqaravi, na veiqoronivuli kece, na veiyasai Viti, au rai toka qo na noqu laptop, laptop, au sa raica tu, e so sa ra vakabula sara tiko mai vanua tani, ni sa bula vinaka, vinaka vakalevu vakarorogo tiko mai, vosota niu sa vakasausau tani kemuni toka yani, vosota niu sa vosa toka ga e qe, na so gauna au sa na veiveicuru mai toka i loma vosa vakabau, vata na vosa vakapalagi, au veivakayaloqaqataki kemuni ga dau ni veiqaravi, kemuni sa vinakata tiko beka me sa dola totolo na koronivuli na gauna qo. Au vakabauta ni ratou sa saga sara tiko ga na gauna qo ena tabana ni matanitu, o ratou a National Disaster Management Office, vata na Ministry ni Regional Development, Rural Development and Disaster. Sa ra saga toka me vakasavasavataki sara, me vakasavasavataki mai a veikoronivuli vata na veioro eso, o me sa vakaleqai tu kina so dra vale tamata, e. Ia, au na gauna qo au sa marautaka tiko mada ga ni rau tiko i vale gone, baleta dua tale dra ica sa laurai tiko ni na lesu mai. Au kila eda sa na veivosoti tiko mada ga, eda sa na vaqara tu sa gaunisala me ra vakaosaosataki toka na gone ni ra se tiko voli vale. Vinaka vakalevu vakatudaliga tiko mai, vinaka. Vinaka, vinaka. Na Lice, vakabula tiko yani vei kemuni kece na sema tiko mai, dou bula mai Amerika, vinaka, vinaka vakalevu sara na vakatudaliga mai. Ia, totoka vakaoti ni rawa ni da mai sema vata ena veitalanoa ena yakavi nikua ni tiko qo Lice, e dua sara ga vei ira na kena dau ena kena vakasokomuni na itukutuku, kena vakadewataki yani vei keda na lewe ni vanua. Ia, dua tale na taro tale au via taroga ni se bera niu kerei kemuni mo ni vakamacalataki kemuni, noqu lewa, ena vuku ni mate qo na COVID, au kila ni levu tale ga vei keda eda lomalomarua tu, sa tiko mada na tauvi na draki, sa qai tu tale tu sa eso tale na veika vaka oqo, e sega wale ga ni o Viti wale ga Lice, e tarai keda tale ga na veiyasai vuravura. Vei au mada ga qo Lice, sa matai ni macawa qo neitou caka vuli ena University of Hawaii, qo sa karua ni yabaki qo noqu veivakatavulici ga noqu loma ni vale. Au sa dabe toka ga i vale, au sa veivakatavulici tiko. Levu na gone vuli, so keimami qai sema mai sa ra vakabula tiko mai Japani, mai California, mai New York, ni dredre na nodra vuka mai me ra gole mai, me ra mai vuli. Dua tale mada ga nomu vosa ni veivakauqeti vei ira tale ga na vakarorogo tiko mai ena vuku ni veika e tarai Viti tiko kei na veiyasai vuravura ena vuku ni mate qo na COVID. Vinaka vakalevu i Doctor Tarisi. Meu ni se bera ga ni dua ga qo vosa ni veivakayaloqaqataki, au veivakamatata tiko ga ni a wiliwili ni kisi ni COVID sa matata tiko ena noda vanua na gauna qo, e. E 9,000 tiko na gauna qo, le wiliwili ni tamata ra tauvi ira tiko na gauna qo COVID, e 20, e 205, ratou 205 wiliwili tamata e bibi tiko a COVID e tarai ira tiko, sa ra qaravi tiko e valenibula, e so qaravi tiko na valenibula levu i Suva, so qaravi tiko mai Vanua Levu, mai Labasa, e so ra qaravi tiko mai na yasayasa vaka-Ra. Ia, ina nanoa, me yaco mai na bogi nanoa, e se 204, e 200 a wiliwili ni kisi vou ena loma wale ga ni 24 e aua, na loma wale ga ni dua ga siga e sa 200 a kisi vovou. Ena balea, eda sa yaga meda sa na qaqarauni sara tiko ga, eda yaga meda sa na qarauna vanua da lako kina. Ira veitalanoa tiko vei Doctor Tarisi ni se bera ni eda tou sa live. Tarogi gunana tiko mai o Doctor Tarisi, baleta ni rau veilai, au qai tukuna vei Doctor Tarisi, ira sa qai sota sara tu ga na noa vata na gunana mai na Christmas Eve. Se bera siganisucu, au se iro i vale mo au kakana siganisucu, ira se sota tu mai na gauna ya, me yaco sara ga mai na gauna qo. Baleta au a tauvi au volatabu tu ga mate qo, au qai vei expose tale vei so ra tauvi ira, au qai sa leqatena tu ga drau bula qu qase, ni rau sa vadua toka i taba. Eda sa yaga meda na vakasama ena mama, sa vakasamataki ira qase, baleta ni ra sa high risk, meda vakasamataki ira gone, baleta ira se bera ni ra se rawa ni tara ni mate ni sasabai ama vaccine. So, e vei dua vosa beka ni vadre, se vosa beka ni ereere, meu cavuta ya wale ga meu ere vei kemuni, vei kemuni a rawa ni qarauna nomuni tosotoso, vei kemuni a rawa ni tiko vadua, me tou vata qo vakamacala tiko o Doctor Tarisi, e veitavulici tiko ga na loma ni nona vale, vei eda rawa ni tiko ga na loma ni noda vale, e vei rawa vei eda meda rawa ilavo mai na loma ni noda vale, sa ere eda sara ga meda cakava. E vei rawa ni da musuka sobu a levu ni noda wavoki, levu ni noda veimaliwai, sa ere meda cakava. Vei eda rawa ni taura wainimate qo, sa ere meda taura, o yau au sa cula, au sa second dose, au waraki tiko ga qo noqu booster, o rau luvequ, o rau tale ga rau sa taura tale tiko ga wainimate, baleta o yau Au dau cegu oca, e. Au ila tiko o yau, e veitauvi au a mate qo, qai sini sasaba, ia sa dua sara ga vanua ca au sa na check in. Qai sa tarai au oti a mate ya, e. So, au via kerei kemuni ni qarauna nomuni veitosoyaki, ni dara tiko a mask, tawa tiko a sanitizer, qaqarauni tiko ga tiko bulabula, tina tiko savasava, e. A mate qo e sini mate, e mate vou, ia e sini dredre a valuta, e toa sara toka ga i ligada, e ratou na ira ena dau. E toa sara toka ga i ligada, da qarauna noda bula mai na mate qo. O yau mada me tu vata i Doctor Tarisi, e tarai au sara vakalevu a mate qo, mataqu cakacaka na loma ni rua yabaki, sa COVID wale tu ga, au sa oca sara ga vavinaka. Ia e dua, e so a vuli au da rawata mai kina, e au mada ga e vavulici au sara ga, niu qarauna noqu bula, niu qarauna kakana o ania me kakana bulabula ga, e, mo qarauna mo moce ena gauna. Niu varogoca yagoqu na gauna sa oca ga ena yagoqu, kua tale ni lia vakabebe, cegu, cegu a cakacaka, cegu au na yaqona, cegu a lala o valialia, e, me tauvata eda dau cakava kece, a au mada ga qu na sa oca ga e revi au, qai sa rauta mada au na yaqona. Qai au susu mai Taveuni, a imam kakana yaqona, e. Au qai sa tukuna vei ei, au sa vavulici au sara tiko ga me sa lako sobu, baleta meu sa qarauna yagoqu, e, ia, vosota sara sa veibalavu toka qu vosa ni vadre, me baleta wale ga, so a eda qaqarauni, me da taura ni mate ni sasabai, baleta me ra da vukei ira, mo ira sega ni qarauni ira vata ira. Na vakalevu, Doctor Tarisi. Sa vinaka. Totoka sara ga nomu vosa ni veivakayaloqaqataki, e? Qo sa vosa le tale mai qo na fika vovou, e? E 200 ena loma ga ni 24 na aua. Au kerekere sara ga yani ya, e, vei keda na veiwekani, me vaka sa tukuni tiko mai o Lice, na noqu cakacaka sa yabaki rua oqo noqu dabe toka ga noqu teveli e loma ni vale, kau veivakatavulici tiko ena mona livaliva. Baleta ni keimami sa vakatabui sara ga na gole na neimami university. Kevaka keimami gole kina, e, meu solia na noqu pasi, me tiko dua na pasi me vakadonui au meu gole mada ga ena noqu valenivolavola. Kevaka e dua e raici au, ke ratou raici au na security, baleta na university, e dina ke sega ni dua e raici au, ena raici au tu na mona livaliva na itaba, e. Dua na siga ya au nanuma meu gole noqu valenivolavola, e dua na ka au a guilecava mai na loma noqu valenivolavola. Au qai lesu mai, sa muri au mai dua na email. E, ia au sega ni raica e dua, ia ratou raici au beka vei na mona livaliva, ratou qai tarogi au na cava au lai cakava, ratou tarogi au mai au sa cula se sega, na veika vaka oya na tatarovi, da qai raica gona kina na bibi, e, ni noda qarauna tiko na noda bula mada ga o keda, kevaka da nanumi ira na luveda, kei ira na noda lewe ni vale, eda na vakamuria eso na ka e sa tuvanakita voli mai, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara. Isa, me daru lesu tale na matai ni tuvatuva daru a tuvana voli mai, Lice, ke rawa mada ga ni o vakamacalataki kemuni mada, na vanua o ni cavutu mai kina, nomuni koro ni vasu kei na vanua o ni susu mai kina. Vinaka vakalevu. Ia, au vosoti au, ni vosoti au, au e adu mai na yasana vakaturaga Cakaudrove, ni yasana vakaturaga Vabau. Au sa raica ni sa levu sara tu au e adatou i Viti Levu sa ra vakadaliga tiko mai na veitalanoa oqo. Vinaka vakalevu, o yau na yacaqu o Lice Movono. Au gone yalewa ni Buca Bay, mai na yavusa o Ama, na yasana vakaturaga o Cakaudrove. Au vasu i Naimalovau, i Narara, mai Nakelo, mai Tailevu. Au susu mai na yavusa o Soula i Rabe, i na oro Lovinivonu, i na yanuyanu vakaturaga o Taveuni, ena yasana o Cakaudrove. Au ulumatua na dua na matavuvale i Tuleatolu, o rau a taciqu, rau tamata vuli vinaka sara mai vei au, au gone vei au, na gauna oqo e qarava tiko na vuli mai Sydney, mai Australia, au gone taudua vei tou ganequ, o Apisalome, e veitavulici tiko mai na university mai Palmerston North, mai Aotearoa. O rau qu tubutubu, o rau qasenivuli ruarua, o rau qai dewa yani na veiqaravi torocai, o Ilisapeci Kurosali Rakarawa, marama ni Naimalavau, Nakelo, Tailevu, vasu i na Soula i Rabe, i Lovinivonu mai Taveuni. O qu tata, turaga ni Buca Bay, na yavusa o Ama, sa vasu i Bau, na yasana vakaturaga o Tailevu. Au me tauvata ga ira ena vo ni gone susu tu mai na veiqaravi vakamatanitu, o rau qu tubutubu, o rau qasenivuli ruarua, o iratou susu mai na veiyasai Viti eso. A levu ga qo Ena vei dua wiliwili levu sara vakayabaki na drau veiqaravi tu mai na veikoronivuli, na veiyasana mai Naitasiri, rau qai dewa yani i Natewa, na yasana vakaturaga o Cakaudrove, oqo na qasenivuli vakadede mai na tauni o Labasa, na yasana vakaturaga o Macuata, ni se bera ni dewa mai Naitasiri. A levu neitou vuli, ena vuli sara ga mai na noda veiorooro, e. Neitou susu mai ena qaravi a vuli tara ca e mai na veiorooro e yasai Viti, na vanua rau veiqaravi mai ina vakavuli o rau butubutubu, ni se bera ni neitou qai dewa mai na oro turaga i Suva me mai tomani a vuli. Au vuli mai Saint Mary's na koronivuli veivata veiqaravi ni lotu Anglican mai na tauni o Labasa, ni se bera niu dewa mai na koronivuli ni veivakarautaki vei keimami marama iTaukei na Adi Cakobau School. Au qai lai vakaoti vuli sara yani i Saint Joseph's mai Waimanu Road ena loma ni nodatou oro turaga qo Suva. Ni oti ga qu vuli, au sa mai cakacaka sara tu na cakacaka qo. O rau a qu tubutubu rau sa vakacegu, rau sa mai marautaka qo a bula ni veiqaravi vei ira vuadrau. Rau, neitou veivala'ati vale toka ga qo, neitou toka vata toka ga qo i na Laucala Beach. O rau taciqu gone vei au, rau sa veiqaravi tu mai palagi na gauna qo. Au vakatubuawa sara tu ina yasana o Wainieli, ena yanuyanu ga o Taveuni, na yasana vakaturaga Cakaudrove. O rau luvequ o Muibau, sa yabaki 14 na gauna qo, vuli tu ina Adi Cakobau School tale ga. Luvequ gone o Mitieli, e vuli tu qo ena koronivuli ni lotu LDS i Samabula ga qo i Suva. Vinaka vakalevu. Totoka, totoka vakaoti. Vica qo ratou vakabula tiko beka mai vei rau na nomu qase, dua qo o John Jackson, e nona gonevuli beka o nomu tubutubu turaga. Totoka. Sa raica sara tiko ga qo. Isa, vinaka. Dua na ka talei vei au i Doctor Tarisi, au se vulica sara mai na gauna au se gone lailai kina, niu sa dau wavoki tu, me ra sa marautaki au me na tamata, kevaka mada ga au kilai ira, se au sa kila, au sega ni kilai ira, ke au sa kila tu ni keimami se bera ni sota, au sa na dredre tu ga, au sa na veikidavaki tu ga yani vei ira, baleta au sa dau kila tu qo na gonevuli nei nana, ni keirau veiucui vinaka, se qo beka na gonevuli nei tata. Io, dau levu sara keimami sa mai veikilai baleta ni ra qaravi tu vei rau na noqu itubutubu. E dau ka talei sara vei au ni dau sotava eso me ra dau tukuna, isa, na nomu tata na qasenivuli vinaka sara ga ni fika, na maths, e qasenivuli vinaka sara ga ni science. Se o noqu nana vakavulica vei au na vosa vapalagi. Io, dau marautaka sara ga ni bula vinaka na vuli oti mai na veikoronivuli rau veiqaravi mai kina o nana vata kei tata. Vinaka. Isa, totoka vakaoti, eda qai raica na mawe ni ligadrau, rau na nomu itubutubu, e? Sa ra laki rawati ira na veigonevuli eso era rau vakatavulica. Totoka dina, dau talei gona kina na nodra itavi na qasenivuli, e? Ni vuqa vei keda eda na sega ni guilecava rawa na nodra veiqaravi. Vakabula tiko vei kemuni kece na turaga, marama qasenivuli o ni sema tiko mai nikua. Vinaka, vinaka vakalevu na veiqaravi ni yalodina o ni veiqaravi tiko kina, dina ni da sotava tiko na bula dredre, na draki ca, na mate qo na COVID. Ia e sega vei kemuni na yalolailai, o ni tosoya tiko ga na nomuni veiqaravi. Bula vinaka Tau Varasika Monua, vinaka vakalevu na sema tiko mai Tau. Vakabula tale tiko ga qo e Norfolk Island, dua na marama qo vakabula sara tiko mai kina. O Tima Ioana. Isa, vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Totoka vakaoti na noda mai veibulagoci tiko nikua, ena noda mai rogoca tiko na italanoa mai vei Lice. Totoka vakaoti na nomu wasea tale ga mai ya na nomu lai vuli mai Sawani, o qai lai vakaotia na nomu vuli mai Waimanu River kei Waimanu Road. Totoka vakaoti. Na veilesoni cava mada o a taura na nomu a vuli mai Sawani, Lice? Vinaka. O yau mai Sawani au a taura na accounting, economics, history. Au a sa kila tiko mai, au se vuli tiko mai Sawani, au a vakaitavi na, kila na fomu lima beka, e? Au a vakaitavi na veisisivi ni caka newspaper. Ratou dau cicivaka toka na gauna ya na Daily Post, e. Oti ya na mua ni yabaki ya au vakaitavi na kena biu vata na kena caka na, ko na magazine, na school magazine dau caka tu na gauna ya, e. So, au qai tekivu tiko na Form 5, au sa kila tiko niu sa vinakata tu meu cakava na cakacaka qo, e. So, na gauna ga sa kerei mai kina me keimami lewa na tuvatuva ni lesoni, au sa digia sara na history, baleta au kila ni na yaga na cakacaka qo, na English kei na maths, keda kila ni dau compulsory. Ia au sa qai mai cakava toka yani na accounting vata kei na economics, baleta ni e na ka e vinakata toka o tamaqu, e, meu kila na cakava na, mo bau kila toka na ka vakabisinisi, e, se na tuvatuva ni economy. Ia sa kila tiko tamaqu niu sa muria wale tu ga na nona vosa, baleta na kena, o keda na gauna ya da muria ga na ka kece ga e tukuni da cakava, e. Sa kila toka o koya niu sa cakava tu ga baleta meu vakamarautaki koya, ia sa dei toka e yaloqu niu na muria na gaunisala ko qai sa mani muria qo. Na ka, ia sa mai yaga sara na tuvatuva ni, sega ni dua na tuvatuva ni noda tubutubu dau cala, e. Sa mai yaga sara vei au, baleta sa mai levu sara na cakacaka au mai cakava na gauna qo, sa mai yaga toka kina na noqu kila na ka vakabisinisi se na economy, e. Ia, na ka. Sara. Isa, e vica ra vakabula tiko mai, era vuli oti mai Saint Mary's. Dua mada na vakabula vei ira na gonevuli ni a vuli vata mai Labasa. Isa, bula sia, ni bula sia, bula re, vinaka vakalevu vakabula tiko mai. Era ni qai inbox mai, se ni add friend mai, e vaka eda se bera se veilai tiko, sa dede sara da biubiu tu mai i Nasea, sa da sega tu ni veitalanoa, me vei emuniau e aqu mai Labasa, era ni qai veitaratara mai me da bau veilai. Vinaka vakalevu veikauaitaki tiko mai, vinaka. Sa totoka vakaoti. Ia na nomu sa qai vakamuria na gaunisala ya mo sa na gole vaka mo dau taura itukutuku se mo laki cakava na vakadidike ni volavola. Na cava sa qai, dua na nomudrau veitalanoa kei na turaga itubutubu tu, o nomu ta, ena nona sa raica o koya ni o sa mua kei na volavola? E lasa na kena italanoa, e talanoa lasa toka, e. O yau qai biubiu toka mai Sawani, meu dewa i na koronivuli ni Katolika na Saint Joseph's, au sa vulica toka mai vua na marama tinaqu, baleta ni noqu qasenivuli ga ni English na marama tinaqu, e. Au kila baleta beka na noqu dau leqataka tu ni na cudruvi au na matadra na noqu itokani, au sa dau gugumatuataka sara na noqu dau cakava vinaka na noqu lesoni ya, e, baleta rau na noqu tubutubu kila era na qasenivuli na gauna i liu, e. Ia na oti ya lauki toka na daligamu ke o sega ni vakarorogo, se o laukola na dasta, ke o via moce toka, ke o yau dau wili vola vakalevu. Sa dau leqataka toka ga niu na dua na ka e, niu na ka na kuita se au ki na daligaqu niu sega ni vakarorogo. So au qai biubiu toka mai Adi Cakobau School, au sa kila toka mai vua na marama tinaqu na tuvatuva ni kere cakacaka vua na media, e, vua na newspaper. Ia, baleta ni noqu gagadre beka meu volavola, se noqu taledi beka na gauna ya na volavola. Au a sega sara niu vakasamataka na TV, se au vakasamataka na retio, e. Au sa vakasamataka ga mai niu vinakata meu vola talanoa, baleta na gauna keitou vakaitavi kina ko na veisivi ni newspaper. Vei tolu beka na yabaki, winitaka tu ga o Adi Cakobau School na veisisivi qo, qai dau cocovi tiko na gade i Niusiladi se gade i Australia, e, se ia neitou yabaki sara ga e sega ni cocovi na gade, qai cocovi na computer, qai vaka na gauna ya se ka vou, e, me va computer lab, se va computer na koronivuli. Au sa mani dau marautaka sara toka mai kina na gauna ya ni qo na cakacaka au sa na cakava na qai na neitou winitaka na yabaki ya. Au nanuma vinaka tu na talanoa vola, e vei tolu beka na noqu talanoa, dua na kedra sa tadu mai na noda vanua na gauna ya, o ira na kai China, e, na gauna sa varau soli lesu kina o Hong Kong i vei China, na nodratou sa biubiu na kai Igiladi, sa ra mani golegole tani kece mai kina China, na kai China, qai levu ra gole sara mai Viti, qai levu ra gole sara ga mai vei keitou mai Naitasiri na gauna ya, mera mai teitei, e. Qai au vola talanoa sara au me baleta na kena, na nodra yaco mai, e vakacava na ka ra mai tea, vakacava na rawarawa ni nodra tara rawa na qele, vakacava o ira na lewe ni vanua, o ira na taukei ni vanua vaka Naitasiri. Qai na noqu vola na talanoa ya, au qai marautaka vakalevu, au sa qai yabaki 15, au sa vulica tu so na ka lelevu, e, vei au na gauna ya, e dolava sara ga na noqu vakasama, vakabibi na kena vakayagataki na noda qele na iTaukei, e, qai tekivu mai na gauna ya me yaco mai qo, e dau bibi tu ga vei au na ka me baleti keda na iTaukei, e, na noda iyaubula vakabibi. Qai karua ni talanoa au vola, au vola dua na talanoa me baleti Mrs Qoro, Sereana Qoro. A vuli tale ga mai na Cakobau School, qai na gauna ya, mai liuliu toka ni Rewa Dairy, au vakabauta, se o Housing Authority beka, qai na gauna ya koya e matai ni marama me CEO ni dua na soqosoqo levu. Qai tauri accounting mai o koya, au qai tauri accounting toka au na gauna ya, e veisautaka sara ga vakadua, au kila e veitarova sara ga na veivakasama tale eso, se veitalanoa tale eso me baleta na tuvatuva ni cakacaka cava meu muria. Ia au qai mani au dewa yani na Saint Joseph, sa dei toka na yaloqu ni au na sasaga cakacaka na Fiji Times. Au volavola vakatolu, o ratou vasega mai vakatolu. Na ikava ni gauna au sa qai waraka toka meu yabaki 18, baleta au kila ni sa yabaki 18 o ratou sa na vei, that they would take me seriously, e? Au sa, gauna sa yabaki 18 kina au sa qai saga tale. Au sa qai tukuna vei ratou, au sa kerekere sara ga vakabibi mo ratou bau interview taki au mada ga, e? Mo ratou kua ni reject taki au tiko. Qai ratou mani, au kila sa veikarua ni sereki, e? Na ko na second term holidays. Sa qai ratou solia e dua na interview. Au mani lai interview, au qai interview oti ga sa tukuna o ratou, o iko, o ratou taroga, o iko na gauna qo iko cakacaka tiko i vei? Au sa sega ni tukuna vakadodonu vei ratou niu se gonevuli. A tukuna sara o ratou, ni lesu tale mai na macawa mai qo mo mai aptitude skills test. Au skills test oti ga au sa pasitaka. Sa ratou taroga sara na gauna cava iko sa rawa ni cakacaka kina. Au sa qai raica toka ga na tuvatuva ni veitarogi. Ni oti ga na otioti ni noqu veitarogi ni Form 7, meu sa tekivu na kena siga cake. Sa mani vakasara toka ga ya. Otioti beka ga ni noqu pepa na Siga Lotulevu kei na Siga Vakaraubuka, au sa lai cakacaka na Fiji Times. Au lai cakacaka, au qai sega ni tukuna vakadodonu i vale niu sa lai cakacaka tudei. Au tukuna ga vei rau niu lai holiday job. Baleta ni neitou bula taucoko, sega vakadua ni vakatarai na holiday job me vaka dau caka toka na gauna ya, e. Ni da kere holiday job, qai o rau o noqu na turaga, noqu itubutubu turaga, e dau qasenivuli liu tu ga va na veivanua kece ga e postaki kina. Qai ni sa gauna mada ga ni sereki, loma ni vale vaka ga keimami koronivuli tu. Neitou vale dau sinai tu ga, ra na tu ga o ira mai na koro na yasana ruarua, veigone kece ga mai na veimatavuvale tale eso ko era veitarogi, sa ra na mai sinai tu ga i vale. Sa tou dau tukuna tu ga noqu ta, sega na holiday job, sereki, gonevuli, lesoni. Qai gauna qai caka kina me ya meu sa cakacaka, au sa tukuna sara, raica, sa yabaki 18, meu bau holiday job mada ga ni sa oti tu qo na vuli. Meu waraka tu na macala ni veitarogi vata kei na macala ni lai vuli na university ni ceva. Ia au sa lasu tiko. A kila toka ga na ganequ, koya gona tou dua sara vei keitou, koya sa qasenivuli tiko mai qo ena university mai Niusiladi. O koya ga e kila tiko. Na gauna sa macala mai kina macala ni veitarogi, sa laurai sara niu sa pasi, sa tukuni sara, tarogi sara vei au, na gauna cava na oti kina na holiday job qori mo sa gole ina university mo lai vuli. Qai na gauna ya na scholarship ga au rawata, na scholarship niu lai vuli qasenivuli tale ga. Qai au sa sega sara ga niu via qasenivuli. Au gole tu mai dua na matavuvale sinai kina na qasenivuli. Au sa sega sara ga, au sa qai mani tukuna ga vakadodonu vua na noqu tubutubu. O yau sega ni holiday job, o yau sa cakacaka tudei. Veitalanoa dredre. E rarawa sara ga vakalevu na noqu tubutubu turaga. O tinaqu, au kila sa raici au tu, sa kila tu ni rai bale beka vei koya na noqu sa mai taleitaka tu na cakacaka qo ni volavola, e. Baleta ni dau vakavulica vei au. Sa mani duri tu ga o koya, sa qai tovolea tu me maroroya na neitou veitalanoa. Au sa qai dabe toka ga, sa cudruvi au tu o tamaqu, na gauna ya koya e vukivuki ni qasenivuli liu toka kina mai na Queen Victoria School. Sa cudruvi au sara vakalevu, au sa dabe toka ga me vaka na kena ivakarau, e. Sa dabe toka ga, au sa vakarorogo toka. Lice, lako lai vuli na university. Au sa cuva toka ga e ra, sa qai kuria toka vakamalua na noqu qavokavoka meu tukuna se, o yau sa via cakacaka. Vei ono beka na vula na neirau veigaluvi tu vata kei na noqu tubutubu, na nona rarawataki au kei na nona vinakata meu lai vuli torocake. Qai na gauna ya au sa tukuna vei koya, na gauna qo ira kece na cakacaka vinaka ena media, o ira ra sega ni vuli mai na university. Qai na gauna ya se bera ni sa qai via rua beka ga na yabaki na kena sa qai tekivutaki na university ni Ceva na journalism program. Au tukuna sara vua, o ratou mada ga na journalism program USP se qai ka vou, keda sega ni kila ke vinaka. Ira kece na journalist vinaka taudua, ira toka qo na Fiji Times, era sa vakavulici au tiko na cakacaka qo. Io. Sa oti sara ga e ono na vula sa kila o koya ni sa dei na yaloqu. Qai me yaco mai na gauna ya, au se bera vakadua niu be vei rau na noqu tubutubu. Sa au kila sa rui lomana beka o koya ni sa ono na vula. Qai sa mani lomani au ga, sa mani qai tovaka, sa mani qai, au sega ni rai ni kaya ni sega ni tokona sara, me tokona sara. Sa qai au toka ga na loma ni vica na yabaki meu lesu me lai vuli, meu lesu me lai vuli. Ni oti beka e ono se walu na yabaki, au vakayacora na lomana, au lesu me lai vuli. Ni gole ga mai e dua na offer ni dua na job vinaka na dua na vanua, au lade. Au gole i USP, au caka, au vuli toka kina dua na yabaki, lako mai dua na offer na United Nations, au lade, keirau se baci veigaluvi. Vakeirau vaka toka ga me ia. Me yacova sara ga, au kila na gauna sara ga sa raica kina o koya ni sa levu na noqu cakacaka na vanua lelevu, e. Sa qai oti sobu na nona rarawataki au. Ia na gauna qo, o tamaqu na noqu veitalanoa kece au vola, na veigauna meu laurai na TV mai valagi se i Viti, na veitalanoa kece me caka mai na retio, o tamaqu na matai ni tamata me na rogoca, vata kei na tinaqu. Qai yadra ga na mataka lailai sa na message tu mai na tinaqu me tukuna, o, keirau sarava qo, keirau sarava qo, vakacava qo. Sa vaka me rau sa mai noqu, o rau na matai ni tamata meu qirita, e, ke dua na talanoa au cakava au marautaka vakalevu. Io, vakatoka ya na veitalanoa ni noqu digia na cakacaka qo. Isa, totoka, totoka vakaoti, lelevu sara ra taleitaka vakalevu na nomu veiwasei. Au kila ni vuqa na mataqali veivosaki vaqo dau yaco ena veiloma ni vale. Ni tiko na ka e tu vinakata o nana, na ka e vinakata o tata, ia na ka eda taleitaka o keda e via duatani toka. Au kila ni na yaco na gauna rau na rogoca na nodaru veitalanoa oqo. Dua mada nomu vosa veitata ena tiki ni gauna oqo. Rawa ni dua mada nomu vosa mada vei rau, Licea, kerekere. Naka, io, ni ra dau taroga, dau levu na gauna me ra dau taroga vei au na tabagone, se so me ra sa qai vakarau lako tiko na university me ra taroga, e. Vakacava na vuli qo, vakacava keu cakava na lesoni qo, meu vuli se meu cakacaka. Io, na gauna qo au sa matai sara ni tamata meu na tukuna toka vei ira ni vuli. Duatani na gauna ni tu kina qo, e. O yau kalougata ni o rau na noqu itubutubu, o rau qasenivuli. Na veitavulici e lako tu ga me yacova tu mai qo. Qai au kalougata ni o rau vuli vinaka sara, e. O rau vuli torocake ruarua, rau sini yaco ga na degree. Na kaukauwa ni nodrau veitavulici. O yau au rawata na yaloqu, au vakauta rawa na yaloqu meu rawata na cakacaka au via cakava, e. Ia o rau na gone vei au, o rau vuli tu ga me rau yacova na vatagedegede i cake taudua me yacova ni o rau sa vakai kemuni, e, me ra va PhD. Na gauna sa mai nodrau turn kina o rau me rau vuli, o yau sa tovata tale kei rau nana vata kei tata, meu vakauqeti rau, e, vuli vakaukauwa, caka na assignment, caka na ka qo, caka na ka qo, e. Baleta au vakabauta ni o yau kalougata, o yau kalougata ni o yau sucu mai dua na matavuvale e valiuci kina na vuli, valiuci na vanua, valiuca na nodra qaravi na wekada, e. Qai au kalougata tale ga ni au vuli mai va na rua na koronivuli vinaka taudua i Viti, e. Koronivuli keimami vakauqeti kina na marama, e, na yalewa, meda saga na ka kece eda vinakata, meda rawata na ka kece eda tadra, e. Au kalougata ni mai na koronivuli ni veivakarautaki mai Adi Cakobau School, e sega ni ciqomi na mediocrity, e? E sega ni ciqomi na, e sega ni vakatarai kea meda cakava tu ga na ka me rawa, e? Meda cakava na ka na noda vatagedegede i cake sara. Na ka kece meda cakava, keda sasamaki, se da vavavi, se da vakaitavi na oratory, se da dabeca na veitarogi, it's not allowed. You're not allowed anything other than your best, e? Au kalougata ni gauna au lai vuli kina i na koronivuli Katolika na Saint Joseph, au vakatarai meu vosa, e, au vakatarai meu tukuna na ka e tu i yaloqu, au vakatarai meu tukuna na noqu gagadre. So au kila ni sega ni o keda kece da, au kila ni meda tukuna vakaperitania privilege, e? We don't all have these privileges, but I was privileged that I was born into a family of very passionate teachers. teachers who taught us by letting us experience the truth of life, e? Vavulici vatabakidua, vavulici taumada vei keitou, me keitou kila na vanua keitou tabugi kina. Me keitou kila ni keitou gone yavusa o Ama, me keitou kila ni keitou vasu ina yasana o Tailevu, me keitou kilai ira na wekai keitou, me keitou kila tale ga ni na vuli kei na sasaga ena sega ni vatorocaketaki keda ga, ena vukei ira tale ga na wekada. Vinaka vakalevu, Doctor Tarisi. Wow. Totoka vakaoti, e dua dina ni vakaraitaki vinaka rua na qase ena nodrau veivakatavulici e loma ni vale, e vakavatukana sara ga vei kemudou na veitacini na veivakatavulici rau cakava. E talei vei au na nomu tukuna mai qo na nomu laki sasaga toka mo lako ena Fiji Times, e? Da raica ka beka na kena vosa beka vakaCakaudrove o underage toka, e? E se bera ni yacova yani na kena tabayabaki, ia. E dua, e talei vei au na nomu tukuna e vakatolu na nomu vala kerekere eratou kaya tiko mai na sega. Na cava mada e lako tiko nomu vakasama, eratou sa kaya mai na imatai ni sega, karua ni sega, katolu ni sega. Na cava e lako tiko nomu vakasama ena gauna ya? Qai na gauna ya au sa vuli toka kina e Saint Joseph, e? Qai Saint Joseph, e, kemuni na sega ni kilai, sega ni kila na koronivuli qo mai Waimanu Road. E levu sara na marama dau sasaga, e? E levu na, some of this country's best activists have come from Saint Joseph's, e? So, au kila baleta beka na environment au sa toka kina na gauna ya, e? Mai Adi Cakobau School, au qai biubiu toka mai kina, sa toka vinaka toka mai na noqu ka vakavuli, e? Au qai yaco mai Saint Joseph, au mai vulica kina na to not accept no, e? To not, that, ni tou ibolemeka mai Cakaudrove, sega ni dua a dredre, a dredre qori eda dau ania, e? So I think I learned to not accept rejection. Ia au qai sa, na gauna au gole mai kina e Adi Cakobau School, au mai raica na ituvaki ni English i Saint Joseph, au sa kila toka, oi, oi, au sa kalougata, o Adi Cakobau School na gauna qo sa top taka sara tu ga na veikoronivuli kece i Viti na English, e. E levu na noqu classmates era 100% tu na English, e vaka me sa normal tu. So na gauna sa ratou vasega mai kina na imatai ni gauna, au vakasamataka, okay, sa ratou beka nanuma niu gone lailai, sega beka mada ga ni wiliki mada ga na noqu leta, okay, volia, vola tale e dua. Qai o rau na noqu friends na gauna ya, ira na noqu friends na gauna ya mai Saint Joseph, e vica tale tu ga ra mai journalist toka na gauna qo. Ra dau veivakauqeti, e, saga tale, saga tale. Karua ni gauna, qai katolu ni gauna sa vaka me qai au siqema mai kina, o ya, o ratou raica tiko mada ga na nomu date of birth kei na nomu age, se gone lailai tiko. Okay, waraka na nomu siga ni sucu mo sa yabaki 18. Ia qai ikava ni vola kerekere, au sa kerea sara ga yani. Mo dou test-taki au mada ga, mo dou skills test-taki au mada ga, mo dou kila mada ga, kila kevaka au sa nanuma, ke au sa qai fail taka na skill test, oi, okay, sa cegu na yaloqu, sa vakarorogo mada ga vei tata, sa lai vuli accounting mada ga yani, se vuli economics, se vuli qasenivuli yani, se cava ga rau tukuna, e. Io, na gauna au qai skills test kina, keitou sa lewe tolu beka keitou sa skills test toka. Ni sa pasi ga, au sa kila sara ga, sa koya sara ga qo. Sa qai vo ga meu vakamacalataka vei rau na tubutubu niu sa na voroka toka na yalodrau, niu sa na lai cakacaka, au sega ni lai vuli torocake me vaka na ka rau kerea. Isa. Totoka vakaoti, au taleitaka vakalevu ena nomu sa nanuma iko mo sa na be mada ga na dua na tiki ni gauna ya. Dina ni dau vakarorogo tu mai dua na gauna balavu. Au sega sara ga ni tokona na be. Na gauna qo au sa sega sara ga ni tokona na be. Au kila na gauna ya, au sa vakasama toka, au sa kila toka, sega mada ga na journalism graduate mai USP, se bera, e, se bera na gauna ya. O ira na form 7 a year before us, o ratou sa qai first lot tu mada ga ni gonevuli USP me ra vulica na journalism, e. Sa au kila na gauna ya, au se kalougata toka. Na gauna qo, me qai dua toka e lako mai USP, se rawa toka na nona lako USP, au sa kaya sara ga vei ira, vaoti na vuli, vaoti, vaoti, qai lako mai. Kemuni sa dua tani na gauna ni sa tu kina qo, e. Keda na gauna ya se da kalougata toka, you could get by on your skills or your marks, e. Io. Vakaoti. E vica, e bau so na vanua o gole kina ena vuku ni nomu cakacaka vakadaunivolavola, so na vanua e kauti iko kina na nomu taledi ni volavola, Lice? Io, taro qori dau taroga vakalevu na luvequ yalewa, e, baleta ni dua na gauna ya rau kaya toka o koya ni via cakava tale ga vakalailai na cakacaka qo, keirau sa veivosaki sara ga kina vakaukauwa, sa kaya sara ga kina kua, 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 vaqara tale dua na cakacaka mo cakava. Tukuna o koya, io, iko sa gade ena levu na vanua. Au vakamacalataka vei koya, luvequ, ni keimami dau lako dua na vanua na journeys, keimami sega ni gade. E sa yaco na gauna sa airport to airport, vanua e lai caka kina volatalanoa, lesu tale mai, levu na gauna da sega mada ga ni marautaka na duatani ni vanua da gole kina. Io, io, dau rerevaka toka na vodo waqavuka. Ia, au sa wilika toka, au kila sa vei tini vakacaca toka beka na vanua au sa gole mai kina. Au dau marautaka ga vakalevu na gade na noda vanua ga i Doctor K. Meu vakamacalataka vakadodonu. Au dua ga na yawa sara ni vanua au gole kina, au a gole i Varanise, na koro vakaturaga i Paris. Ya ga au gade. Ira na kena vo ni vanua au a gole vakacakacaka. Koya ga noqu lako i Paris, au gole vakacakacaka i Jamani, au qai mani tosoya sara na noqu gade meu yaco rawa mada ga i Paris. Baleta ni vakauqeti au na marama tinaqu. Ai, Licia, au sa yaco sara i yasayasa ni vuravura yani ke, bau gade mada ga mo yaco tale i ke, yaco i kea. Kaya o koya gade i Varanise, gade i Igiladi. Au qai vaka meu rerevaka na batabata, e, qo me gauna tu ni winter. Io, au sega soti ni dua na vanua au gole kina me malakata na yaloqu. Baleta beka niu susu mai Taveuni, ni yanuyanu bulabula qai yanuyanu rairai vinaka. Io, au dau tukuna tu ga na every opportunity meu gole vakacakacaka ena dua na vanua, ena noda vanua, au sa dau marautaka vakalevu. Au sega soti ni dau marautaka na gade i vanua tani. Io, vakavinavinaka ni so na vanua vaya da gole kina, da lai raica e so na ka, tadola vakalevu na noda vakasama. E sega ni dua na vanua e tautauvata na noda vanua o Viti, na kena rairai vinaka vata kei na totoka ni noda itovo na iTaukei kei Viti. Sa totoka, totoka vakaoti. Au taleitaka sara ga na nomu tukuna mai ya, e, so na gauna eda, levu na gauna eda dau rai tiko ga i vanua tani, e. Meda gole i ke, meda lai rai i ke, da lai sarasara i ke, se meda vuka i ke. Ena nomu raici Viti mada ga, e tiko e dua na vanua i Viti, au kila ni o ni sa cavuta mai na nomuni yanuyanu totoka o Taveuni, Paradise, e, da rawa ni kaya Paradise ni se Garden Island of Fiji. Bau tiko tale e dua na vanua, o rawa ni kaya se dua se rua na vanua vaka o dau kaya ni dua na vanua e talei, se dodonu beka vei keda na iTaukei meda gole kina. Ia, e dina kemuni Tarisi, o yau e sega ni dua na vanua au gole kina meu marautaka me vaka niu dau gole i Taveuni. Baleta beka niu susu mai kina, e. Veigauna ga meu biuta Taveuni, au na rarawa ga, au na tagi ga ni sa gauna meu lesu mai kina. Tekivu mai niu se gone, na neimami dau kau o keimami na koro, me yaco tu mai na vica ga na macawa ni se bera ni sucu, keirau gole vata kei na luvequ tagane. Keirau mai veitagicaki tu i dela ni wavu ni keirau sa bese ruarua tu na lesu mai, io keirau sa kila tu ni sa yaga me keirau lesu mai. Io vinaka. Ia, so na vanua au sa gole kina meu marautaka na kena rairai vinaka. Au vakavi au, Vanuabalavu, dua na vanua au sa gole kina vakarua, qai se bera tiko ga niu marautaka na balavu ni gauna au gade kina mai Vanuabalavu, se bera tiko mada ga ni raica na vanua ira dau cibitaka o ira na kai Vanuabalavu, e, vakabibi o ratou mai Malaka, o ratou na taukei kei Qilaqila, e. Na vanua ira dau cibitaka o ira na taukei kei Vanuabalavu me baleta na ka e rairai vinaka ra kila o ira. Io, na vanua ya e dua na vanua e dau totoka ni da gole yani me da raica toka na toba ko Lomaloma, e. Io, me da rogoca mada ga, ia dau lasa ni da rogoca na kena sere me ra raici ira na kai Lau taucoko, e, ni vaka me sa nodra sere kece tu o ira na sere ya, na sere kei Lomaloma. Ia sa sere vinaka dina, sa ganita dina sara ga na rairai vinaka kei Lomaloma. Au kila dua tale ga, dua na vanua au vinakata meu gade kina o Yasawa. Na marama na vugoqu, na noqu nei, na nona lewe ni vale na noqu momo na ganei tinaqu, e marama ni Yasawa. Na nodra itovo mada ga na kai Yasawa, e, vata kei na nodratou dau mai talanoataka na tavalequ na rairai vinaka ni vanua o Yasawa. Ia, na otioti ni yanuyanu ina yasana vakaturaga o Cakaudrove, koya qori o Yacata, na nona yanuyanu na dau lagasere kilai levu o Laisi Vulakoro, veitautauvata toka na rairai vinaka ni vanua ya kei na rairai vinaka kei Yasawa. Io, au qai tekivu cakacaka ga na Fiji Times, au sa yalataka tu i yaloqu Meu lesuva mai na vei 14 ni yasana kecekece na vanua, na noda vanua, e. Au se saga tiko ga qo mo yacova. Ia au sa yacova oti na vei 14 ni yasana. Se vo tiko ga o Yasawa, au se bera tiko niu butuka na yasana o Yasawa. Sa vodo waqataka ga mo pasitaka mai, au sa waraka tiko me dua na gauna voleka sara ga qo mo sa muri iratou tu mada na tavalequ na nodratou koro ni vasu. Vinaka, Doctor T. E, totoka vakaoti. Raica dua na veibolei levu, e? Io, vei keda mada ga na iTaukei, e? Vei kemuni na vakarorogo tiko mai Viti. Dua tale ga ya vei keimami na sa tu qo i valagi. Ka dau yaco vakalevu vei keimami, me keimami sa biubiu mai Viti. Vaka me keimami sa qai dau diva lesu, e? Vaqo, isa, meu a gole mada ga i kea, meu a gole mada ga i kea. Au vakadinadinataka sara ga na ka o wasea mai, au rawa ni kaya na noqu tabana ni cakacaka na museum, noqu a tiko kina, e bau kalougata ni a kauti au wavoki i Viti noqu cakacaka, e. Au na gauna qo mai tu kina qo i valagi na, e vaka na tolotolo ga e tu qo rawa ni kaya Lice. E, na yaloqu, na veika kece tu ga i ke. Io, e dina sara ga, e, au dau, sa vuqa na gauna me ra dau vakauqeti au na wekaqu, na noqu itokani, ko ra sa tu mai valagi, e, me ra taroga. Ai, iko sega ni bau via mai tu i ke, e, mai Merika. O sega ni bau via mai tu i ke i Australia. Au dau tukuna vei ira, au se bera vakadua ni bau dua vakadua na gauna me mositi au, mo au gade mada ga vei dua vei ira na vanua qori, se bera vakadua, e? E mositi au mo gade vei na veiyanuyanu vaka-Pasifika. Au dau taleitaka vakalevu me dua na opportunity me tukuni mai, o, keda gole i ka, keda gole i ka, keda gole i ka. Au sa gole i Toga, i Solomoni, i Papua New Guinea, i na Cook Islands, i vei tale leqa? Samoa. Au dau marautaka vakalevu ni dau gole mai na opportunity meda gole na veiyanuyanu eso na Pasifika. Ia se bera vakadua ni dau me lako mai vei au na yalo ni via gade mada ga se meu via lai tiko i valagi, e. Io sa kauti keda kina na noda cakacaka. O kila ya beka na vakavuvuli mai vale, io dina ni gauna qo o rau sa tu ruarua mai valagi, o rau na gone vei au. Ia dua na ka e dau vakauqeti keitou kina vakalevu o tamai keitou ya, e, na kena rairai vinaka na noda kalougata na tu kei Viti, kei keda kece na tu i Viti, e, na bulabula ni vanua da tu kina, na talei ni noda itovo, e. Sa totoka, raica, so na ka vaqo eda rawa ni vuli kina, e, meda dau raica mada ga na noda vanua mai Viti. Dua na ka au raica na gauna ni COVID-19, e, ni sa sogo mai na rara ni waqavuka mai Nadi, au sa qai raica na kena sa dola na veiotela i Viti, mera sa gole yani o ira na iTaukei. So mada ga ra sa tekivu gole cake na veivanua vaka mai Nadarivatu, sa ra gole cake vaka i Namosi, na veivanua. Au taleitaka sara ga vakalevu niu sa raica na nodra sa taleitaka mada ga mera gade mada ga i Viti, e? O ira na wekada. Talei sara ga na nomu wasea mai ya Lice, e? Meda raica mada ga na noda vanua, e totoka, e totoka vakaoti, au rawa ni kaya. Au kila eda rawa ni tukuni sa da mai tu vaqo i valagi, eda rawa ni kaya na vosa vakaperitania, no place like home, e? No. Well, there's no place like home, but there's really no place like Fiji. There really isn't. People pay thousands to come to our home, to come and have their holiday in our home, e? Io. Au dua vata sara ga na vakasama qori, Doctor T. Sa ka dina taucoko. Mada ga dau kaya, e so na gauna noqu cakacaka tale ga ni dau gole na veiyasai vuravura, era dau vataroga, "Where are you from?" So matai mada ga ni ka au kaya niu lako mai Viti. So na nodra galegale sa tadola kece tu vaqo. Ia, dina sara ga. Ia, kila ni ra dau rogo tu ga, "Fiji?" Sa ra tekivu me ra sa ra taleitaka, ra sa matadredredre, sa tukuna, "What are you doing here?" Sa ra vatarogi au, e. Au sa qai dau vakamacalataka na vu ni noqu lako yani. Era so sa ra qai dau tukuna, "So, au vinakata ni se bera niu mate meu butuki Viti." Raica mada. Io. E so tale na ka era tukuna. Wow. Ia keda da qai gu tiko meda gole i valagi, e? Io. Ka dina, dina sara. Isa, vei keda tiko qo i valagi, me kakua ni tubua na sala ki na koro. Eda rawa ni kaya beka, e? Na kena vosavosa vakaviti. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lice. Ia, Lice, au a kila ni a dua na gauna au a curu ena soqo ni Adi Senitoa. Rawa ni vakamacalataka mada mai na nomu a laki vakaitavi ena porokaramu levu qo. Io, dou maduataka na talanoataka. Vinaka vakalevu i Doctor T. Vinaka, o yau na noqu lai vakaitavi tu na Senitoa, au sa qai matai ni noqu yabaki ni cakacaka, au a cakacaka toka na Fiji Times. Qai au duri toka na kapaki muri. Au sega ni kila na cava au cakava toka kina. Au duri toka i muri, vakacagicagi toka beka, au ia toka na sara tamata, ni ra dau pasi toka i muri, ya na tamata ni ra, me ra sega ni vinakata me ra taubale ina loma ni tauni, ra dau gole mai na Butt Street me ra vakatotolo na vanua ra gole tiko kina ena mua ni tauni kadua. Qai pasi sara o koya na marama dau design, e? O Tanya Whiteside. Qai pasi o koya, na gauna sa pasi kina, qai na tinaqu na dau voli TikToks vakalevu na gauna ya, e? Na gauna dau cakava tiko kina o koya na nona store ni vakarau isulu na TikToks. TikToks. Sa tete sara ga qo na mata tale. TikToks. Tinaqu ni keitou dau tiko mai Vanua Levu, me keitou dau tiko mai Labasa, me keitou dau gole mai Suva, ya na lai vaqarai dua na nona TikToks. Au sa mani duri toka i kea, sa pasi sara o Tanya Whiteside. Qai na gauna ya marama kilai levu kina, e? Au mani wadrava sara toka, au sa tukuna sara toka i lomaqu, o Tanya Whiteside sara ga ya. Qai kila ga ni au susu tu mai Vanua Levu, oti ya tu voli tu ga mai Bure, veigale toka vakalailai na yasana vei keimami, e? Na yacana vei keimami Vanua Levu, veigale vakalailai, au sa mani wadravi koya sara tu. Qai vuki beka mai na marama qo, qai raici au niu wadra toka yani. Oti ya qai sa vuki sara mai, ya sa pasi, qai vuki sara mai me lako mai vei au. Sa qai lako mai me duri toka i kea, qai taroga mai o koya vei au, "What are you staring at?" Me taroga, e? O yau qai sega tale niu vakasama vakarua, au sa tukuna sara, au tukuna sara yani, "You're such a beautiful lady and I love your work." Qai duri toka, sa qai dredre. Oti au qai sa sega ni kila tale mo vukivuki vakacava, e, vakasama toka ni sa qai yabaki 18, sa qai biu vuli, e. Au sa qai sega ni kila toka mo vukivuki vakacava ni sa dredre tu na marama qo. Qai taroga o koya vei au, "Iko kila vakacava na noqu cakacaka, iko se gone lailai?" Au mani tukuna sara, "Sa na tinaqu dau dara na nomuni isulu." Sa dredre sara o koya, a taroga sara o koya, "E cei na yacamu?" Solia sara na yacaqu, "Iko cakacaka tiko i ke?" Tukuna sara, "Io." "Vuli mai vei?" Tukuna sara na vanua vuli mai kina, mani gole sara o koya. Sa oti e dua na macawa, qai kidacala sa qiriti au tu mai, me tukuna mai ni o vinakata meu vakaitavi vua na Senitoa. Au sega ni kila na cava e manati au na gauna ya, au mani vakaio sara tu, au sega ni vakasamataka sara tu na kena bibi, au a sega beka ni kila, e, na kena bibi kei na kena dredre, au sa vakaio sara tu. Sa matai ni bose me keimami lai sota kece kina na contestants, au qai rai wavoki, au qai raica tu ni ra qase cake sara vei au, gone duadua tu o yau. Oti au sa qai qirita na marama tinaqu na kena bogi ya, meu tukuna vei koya, "Io, o yau sa vakaitavi tu na Senitoa, sa cudruvi au sara ga vakalevu." "Na cava mo lai vakaitavi tu kina ni o se gone lailai, se bera ni se dua na ka o kila, qo, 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 lako lai vasega, lai vasuka na veitalanoa qori." Au qai lai tovolea meu vasuka, sa tukuna tu ga o Tanya Whiteside, "E sega, e sega, e sega. Keitou sa na vaqara e dua na nomu sponsor, iko sa na vakaitavi." Ia sara ga na noqu vakaitavi tu na Senitoa. Au kila, most of that week, se most of the months after that, me qai vakarautaka kina na soqo. E sega soti ni levu na ka au kila, au sa remember-taka, au nanuma vinaka tu ga na nona sa rarawataki au tu vakalevu tinaqu, niu lai siosio tu meu vakaio. Vata kei na nona sa mai oca tu na marama tinaqu, na lai kena nona lai qai dau culacula na tinaqu, e. Sa qai mai nona toka na oca ni vakarautaki ni noqu isulu, vata kei qai o yau na gauna au vuli toka kina, au veiwalewale toka vata ga ni vakalailai, sega toka mada ga niu kila na valiku, na vavinivo. Qai mai all of a sudden, meu sa vavinivo tu na veisiga, meu sa itovo toka vamarama na veisiga, e. Io, sa rarawataki au sara vakalevu na tinaqu, io, tokoni au sara vakalevu. Vata kei ira kece noqu matavuvale. Sa ra vakadredrevaki au kece kece ga o ira na taciqu, vakabibi ira na tavalequ, e, me ra tukuna, "O lai, o kaba vunikau tu ga, o sa lai Senitoa sara tu." Ia, au vakavinavinakataka vakalevu. E dina niu gone taudua, se sega sara ga ni dua na ka au kila. Qai au sega ni kila, au sega ni kila au rawata tu vakacava meu vakaitavi tu na loma ni macawa ya, e. Ia au kila e veisautaka vakalevu na noqu bula na Senitoa. Baleta ni qai oti na Senitoa, au sega ni vakacocovi. Io, au mai duatani na vakatagedegede ni dei ni yalo au mai vulica, e. Au mai vulica meu yalodei, au vulica meu dau vosa vavinaka na matadra yalewa vuqa. Au se dau rerevaka tiko ga me yaco tiko mai na gauna qo, meu kerei vei au meu vakaitavi, meu dua noqu vosa, ni levu ra vakarorogo tiko mai, au se dau rere tiko ga, ia sa lailai sobu sara vakalevu na rere. Dua tale ga na ka au mai marautaka, na kena veisautaka na noda bula na mataqali soqo, vakabibi vei keda na marama, e. Io, koya ga ya, au se rimebataka tu ga qo vakalevu niu se gone sara ga vakalevu, sa qai yabaki 18, se bera sara tu ga ni dua noqu bisinisi, meu lai siosio tu vaya. Ia, so na gauna da dau tovolea tu so na ka vaya, ko ra dau kaya, na kena vosa vakaperitania, sometimes you get out of your comfort zone and you become more comfortable in a different space, e. Au kila e veisautaka tale ga na kena, na tuvatuva ni noqu cakacaka, baleta vaka au sa qai yalodei mai vavinaka na cakacaka qo ni tauri tukutuku. Totoka. Raica ya, e dua tale na ka da vulica ya. Na kena takoso mai so na mataqali itavi vaya. Da ciqoma, e, da sega tu ni kila, da ra kena vosa vakaperitania, when opportunities arise, e, da ciqoma, e, da sega ni kila ena lesu tale mai se sega. Totoka vakaoti qo, sa na qai tu, au qai rogoca tale ga e muri ni vaka mo dou lai vakaitavi tale ga, e, dou veivuke vei ira na dou vakaitavi mai o ira na contestants. E? O ni dou vakaitavi tale ga kei raica? Ia, na gauna oti au, oti ga na noqu vakaitavi na yabaki ya, au sa mai wele tu yani na sasaga vakacakacaka, au sa mai wele tu yani na vulica na noqu cakacaka, na focus na noqu cakacaka. Ia, na gauna rau sa ka lalai kina na luvequ, kila na gauna mera sa sega soti ni gadrevi keda vakalevu na tina na gone, ni ra sa tekivu mera vuli, sa ra tu na ka ra taleitaka. Au qai, e dua sara ga na noqu, e dua na noqu itokani vakacakacaka o Epeli Tuibeqa vata kei Alice Rabukawaqa, marama ni Bua. O rau, au sega mada ga ni kila e yaco mai vakacava, baleta ni keirau se bera ni veikilai kei Alice me yacova sara ga na gauna ya. Qai keirau se bera ni veikilai sara vakalevu kei Epeli. Qai dua na siga a kerea vei au o Epeli, o iko na rawa ni dau levu nomu gauna, dau levu nomu gauna galala? Au tukuna sara, sega, e rua tiko na luvequ, rau se ka lalai ruarua. Dua na siga gade sara mai vale o koya, qai tukuna o koya, raica iko mo mai vakaitavi mada na Bisento. Au dredre sara, au vaqo, seti, sa oti makawa na noqu gauna ni ka vaqori. Tukuna o koya, sega Lice, iko na rawa ni veivuke vakalevu. Au mani kaya sara, oi, okay, da lai tovolea tu mada yani, gole sara yani. A dodonu me dua ga na yabaki, io na matai ni yabaki ya na 2014. A qai mani Atisento na yabaki ya o Nanise Rainima. O ratou lewe 18 se 16 na gone yalewa, ko ratou soli mai vei au meu vavulica, e, meu mai qarava. Io, na gauna ni se bera na 2014, na vica na yabaki a sa sivi, ira dau le 10 ga, so na gauna le, kila sa dau lailai sobu ira na dau vakaitavi, e? Io, au nanuma sara o yau ni na walu se 10 na levu ni gone yalewa meu na vukea. Yabaki ya o ratou qai le 18 tu vadua. Au qai sa sega ni rawa tu niu vasuka, au sa rere tu, au sa taqayataka tu na levu ni cakacaka e tu i mataqu. Au qai sa sega ni rawa tu niu suka i muri niu sa solia tu na veivakadonui vei Alisi vata kei Epeli. Na gauna sa wini kina o Nanise, qai vavinavinakataki au. Sa vavinavinakataki iratou na nona tubutubu, ira na lewe ni vanua rarawa o Nakelo. Oti ya qai vavinavinakataki au, qai lasa vei au ni vavinavinakataki au niu nanuma ni dua ga na veivuke lailai, e. Sa oti au, sa ratou siro sobu mai na stage ni sa oti na crowning, au tukuna vei koya, hei, ko dua ga tu ya, vavinavinakataki ira na vukei iko. Qai vuke mai o koya, qai tukuna vei au, iko vukei au sara ga vakalevu. Na matai ni gauna daru a sota, iko a vosataki au na noqu sulusulu kei na noqu vava kei na noqu itovo, iko veisautaka sara ga na noqu moimoi, e. Qai lasa vei au. Tukuna o koya, iko vavulica vei au ni na itovo da varaitaka ni da sotava e dua na tamata sa varaitaki tiko ni noda rokova na tamata ya. Au dredre sara, au sega ni vakasamataka, au qai vavinavinaka ga vei na veitavulici mai Adi Cakobau School, e, ni keda vakataki kece tu. Sa mani oti au sa mani nanuma, oi, okay, au beka na rawa ni dau vukei ira na vakaitavi na ka vaqo. So tekivu mai na 2014 me yaco sara ga mai na otioti ni Adi Senitoni, se bera na leqa levu me tarai keda tu qo, ni so ra dau kerekere mai, au sa dau vakaio yani. Na yabaki e tekivu kina na Miss Fiji, a mai kerei au o Zara, ni vinakata o koya me matataka na nona tauni mai Ba, keirau cakava, mani lai wini sara o koya na yabaki ya. Dou ka ga daru ni veivuke tu kina, au kila ke ra so ra raica na so na taledi beka se so na ka e tu vei keda da rawa ni solia. So ra na lako mai ra gadreva na kakana, na wai, so ra gadreva na vasala. Ke so ra dau gole mai noqu matanikatuba ra dua na veivuke ra kerea, ra raica vei au. So na gauna da sega ni kila tu o keda ni da rawa ni veivuke na veivuke ya, e. Au sa tekivu vaya na noqu veivuke tu na yani Senitoa. Sa yaco tu mai qo, au sa nanuma tiko qo me sa rau tamata sa balavu tale ga mai, so na gauna sa dau vaoca. Qai so na gauna sa ra dau kaya rau na luvequ, na sa levu tiko na luvequ. Baleta ira kece na gone yalewa au dau vukea na yani Senitoa, sa ra dau kaci nana kece tu, e. Me yaco tu mai qo, so na gauna tukuna na luvequ, au sa dau vasevaki tale vei au ni sa dau kaci nana kece tu qo ira na gone yalewa. Sa levu ra kaci nana. Totoka, totoka vakaoti Lice, e, totoka na veika o a sotava ena gauna o a vakaitavi kina qo sa veivuke tale, se na yacana vakaperitania beka paying it forward, e. O sa lai yaco lai vukei ira na gone yalewa era qai muri mai, totoka vakaoti. Ia, vakacava mada na nomu tabana ni cakacaka vakadau ni tauri tukutuku kei na bisinisi o qarava tiko na gauna oqo? Rawa ni vakamacalataka mada vei keda, e talei, mai na gauna ya, ni se bera mada ga ni yabaki 18, o laki vola kerekere toka, tukituki toka na nodratou matanikatuba ena Fiji Times, vakatolu, ratou vakasegataka mai. Ia qo, e sa tiko ga dua na nomu bisinisi ni vola itukutuku. Kila na marau sara o Tata ni sa laki vakayagataki na veika vakabisinisi a vinakata taumada mo a vulica. Rawa ni dua mada nomu vakamacala i kea Lice. Vinaka. Ia, o yau na gauna qo, kila na yacana ra kila levu, ra kila vinaka kina na tamata meu vakamacalataka na noqu cakacaka. O yau dau vakatokai tu niu freelancer, e, freelance journalist. Ni kena ibalebale ga ya ni o yau sega ni cakacaka tudei ena dua na soqosoqo vakatukutuku, e, va na dua na media, au sega ni cakacaka tudei va na dua ga na vanua. So, e ya na kena technical term beka, e vosota niu sa na vosataka vakaperitania ni vakamacalataka noqu cakacaka, na kena technical term ya niu freelancer. O yau nodratou correspondent na ABC, ya na Australian Broadcasting Corporation mai Australia, au nodratou correspondent na Radio New Zealand, e, nodratou national broadcaster tale ga na mai Aotearoa. Kena ibalebale ya ni gauna e dua na ka e yaco kina na noda vanua, ena yaga mai na kaburaki Australia se Niusiladi, o yau na noqu itavi mo dau vakarautaka ya. I na Radio New Zealand, o yau dau vakarau talanoa ena retio, au dau vola talanoa tale ga me dau biu va na website se va na social media. I na ABC mai Australia, o yau dau vakarau talanoa me biu ina retio, na Radio Australia, va na online, va na website kei na social media, kau dau vakarautaki tukutuku ena retio yaloyalo tale ga ena ABC World. Oti ya sa qai so na gauna sa ra qai dau tiko e so tale na veikabani e so, na Guardian, na nodratou newspaper levu duadua mai Igiladi, na Al Jazeera, mai va na nodratou valenivolavola ni veivakarautaki mai Esia. So na gauna au dau vakarau tukutuku va na so tale ga na kabani ni caka tukutuku mai Merika, so na gauna i vei tale, ia, so tale na vanua e so. Mai dau levu ga na gauna ira na noqu clients, e, ira mai Niusiladi vata kei Australia. I Viti, na cakacaka kece au dau vakayacora ena loma ni noda vanua, na cakacaka dau vakatokari tu na public relations, e, se communications. Kena ibalebale ya, au dau bulia na website, kena imatai, au dau bulia na website, au vola na talanoa me biu va na website, au dau tabaka na kena itaba me dau biu kina. So na gauna au dau qarava na nodra media marketing e so na soqosoqo, se so beka na soqo lelevu e dau caka. Au kila dau levu era dau raica niu dau vosa tiko ena retio yaloyalo, me baleta na ka kece me baleta na Fiji Fashion Week, o ratou na noqu clients levu duadua i Viti. Baleta na soqo ya au sega ni tamata dau dau vaisulu soti na fashion, e. Qo mada ga na noqu ka au dara tu qo, qo na luvequ yabaki 14, e vakarautaka vei au na ka meu dara, na sau, na ka kece. Ia au dau marautaka na sasaga era dau vakayacora o ira na fashion designers ni noda vanua, baleta e levu vei ira, ira iTaukei, e. Ira iTaukei mai Rotuma, se ira iTaukei i Viti, ka ra dau vakayagataka sara tiko ga na noda cakacaka ni liga na iTaukei, me ra vakaraitaki ira kina, me ra vakaraitaka na vanua ra tadu mai kina, se na nodra itovo, se na rairai vinaka ni nodra veidela ni yavu. Qai au dau marautaka vakalevu meu dau vukei ira. Ia na imatai ni gauna au vakaitavi kina na Fiji Fashion Week, au vinakata tale ga meu vakadeitaka ga e yaloqu ni e dina niu sega soti niu tamata fashionable sara, ia au rawa ni vola na talanoa meu vukea na tamata kece ga e gadreva tu na veivuke. So ira kece na cakacaka au cakava i Viti, ira vaya, e, ira public relations. So ira na gadreva tu me kaburaki na kedra italanoa se na kedra itukutuku, au dau vakayacora i ke. Ia so na gauna, au dau vola talanoa tale ga ina vei newspaper se na vei retio yaloyalo se retio era vakaitavi tiko qo i Viti. Ia, taroga tiko Doctor T, keu dua na kabani au cakacaka tiko kina, na noqu kabani na yacana na Today Media Fiji. Kemuni na rawa ni raica tiko va na Facebook se Twitter, se Instagram, e. Au dau biuta tiko i kea na veitalanoa kece au dau cakava me baleti ira na dau saumi au mai meu cakava na kedra talanoa. Au kila sa, oi, dua tale na tiki ni noqu cakacaka au dau marautaka vakalevu, na veitavulici. Au vakaivola mai va na Thomson Reuters Foundation, dua na soqosoqo ni vakarautaki tukutuku na Reuters, na nodratou valenivolavola e tiko mai Igiladi. Au rawata mai kina na noqu vola, noqu certificate, na ivola tara ni cakacaka va dau ni veivakatavulici ena ka ni tauri tukutuku, na ka ni media. So dau levu na gauna au dau caka vuli vakalevu vei ira na marama, vakabibi ira na marama ka ra cicivaki bisinisi lalai tiko, ra via kila na vakayagataka na media, ra via kila me ra veitaratara vakacava vata kei ira na vei media, ra via kila beka na qarava ga vakataki ira na nodra websites, na nodra Facebook. Au dau caka vuli ena tikina ya. Na gauna sara ga qo, au veivuke toka vata kei iratou na University of Hawaii, Doctor T, na University of Hawaii, na nodratou tabana ni vakadidike ni ka vakaPasifika, na East West Center, ratou vailavotaki iratou tiko na matanitu o Amerika, me ra cakava eso na cakacaka eso ni veivakatorocaketaki ena tabana ni media ena wasa Pasifika. So na gauna qo, keitou lewe 10 toka na dau ni tauri tukutuku, o ratou kai Amerika kece, o ratou na kena vo, keitou, o rau lewe rua, rau kai Pasifika, mai va na vanua vaAmerika, na American Territories in the Pacific, o yau duadua ga i na yasana vakawasa Pasifika. Keimami duavata tiko me keimami tubera e ratou lewe 10 na gonevuli, final year journalism students mai USP, me ra vakavulici vei ira na kaburaki tukutuku ena social media. Baleta au kila kemuni sa na kila sara tiko ga qo, kedatou sa vakaraitaka sara tiko ga qo, kedatou na kena dina ni o keda kece na lewe ni vanua kei vuravura, keda sa vakayagataka tu ga na social media me da vulica kina na ka, me da veitaratara kei ira na noda, se me da vulica kina na ka vovou, se me da rogoca tale ga kina na tukutuku ni veika e yaco tu e veiyasai vuravura. So ia, dua na cakacaka tale ga au dau cakava, e sega soti ni dau kilai levu, na noqu dau veitavulici ena veika me baleta na media, me ra vukei kina na tamata era via kila na vakayagataka na media me ra vakatorocaketaki kina na nodra bula. Vinaka vakalevu, Doctor T. Awa, totoka vakaoti, raica ya. Au rawa ni vakasukara lesu tale na veitalanoa vei tata Nana, e? Da rawa ni kaya na vinakata o Nana mo qasenivuli, o qasenivuli tiko ena vanua o taleitaka. Kena ikarua na nomu bisinisi, ni o tata vinakata mo cakava na veilesoni ni bisinisi, na economics, accounting, na veika vaya, o cakava tale tiko ga. Totoka vakaoti, qo dua na ivakaraitaki vinaka, ni da vakamuria na veika e lomada dina, ena kauti keda sara vakayawa. Dua dina na ka eda vulica ya, e? Na kena vosa beka ya vakacakaudrua beka, when you passionate about something, e tosoi keda vakayawa sara. Sa rogorogo vinaka dina na veika wasea tiko nikua. Ia, dua tale na ka au taleitaka ni o cavuta tiko mai qo, sa au vakawilika toka mai na vica vakavica, sa voleka beka mai ni 10 nomu cavuta tiko beka mai, na nomu cavuta tiko o keda na marama. E talei vei au na nomu cavuta tiko na vuli, tekivu mai na vuli Misawani, nomu gole mai Saint Joseph's, nomu toso tiko mai nomu veiqaravi. Na cava mada o raica ni bibi ena nomu tiki ni cakacaka, ena nodra tuberi, se na nodra vakaukauwataki, se vakayaloqaqataki beka o ira na marama ni cei? Au kila i Doctor Tarisi, sa vica na tamata sa ra dau taroga vei au, e, vica na yabaki sa oti, dau kaya vei au, o iko feminist, e? Au dau kaya sara, sega, o yau sega ni feminist. O iko tutaka ga na ka ga me baleti kemuni na marama, o ni sega ni dau taleitaki ira na turaga, au kaya, sega, sega. O yau lotu vaKarisito, au susu mai ena itovo vakaitaukei, au sega ni au vakabauta na itukutuku qori ni keda da tautauvata kece, keda da tiko na noda itavi na marama, tiko na nodra itavi na turaga. Ia, na cakacaka qo meu qarava tu qo ena loma ni 22 na yabaki, au mai vulica sara kina vakalevu ni e tiko na noda kila, keda kece na tamata, e tiko na noda kila, oti ya sa qai mai tiko yani e levu na ka da sega ni kila, ia da sega tale mada ga ni kila ni da sega tu ni kila. Qai, na gauna au mai vulica kina na concept ya, that sometimes you don't know what you don't even know, and that's dangerous, to not realize that you're not an expert at something, that there's still a lot to learn. Au kila, ya na ka a mai veisautaka na noqu rai me baleta na noda veimaliwai na marama kei na turaga. It helped me to understand that e dina niu susugi mai ena matavuvale lotu vaKarisito, na turaga na tamaqu e susugi sara mai vakabibi na lotu Kavitu, vuli mai na koronivuli ni lotu Kavitu, kaukauwa toka na nona lotu, e. Na tinaqu, same thing, lotu mai na lotu na AG, e. Keda da susugi mai ena dua na lotu e vakavulica vei keda ni tiko na itavi na tagane, tiko na itavi ni yalewa, tiko na itavi ni turaga, marama. Ia na gauna sa mai cakacaka kina, sa qai mai vulica ni so na gauna, na ka da nanuma, our interpretation of our beliefs, our interpretation of our religion, our interpretation of our traditional customs, kevaka e sega toka ni donu, kevaka e gole toka mai ena dua na vanua e malumalumu, sega ni taucoko tiko na kena vakavulici vei keda na noda itovo, e rawa ni veisautaka na noda veimaliwai vata kei ira na those who are of a different gender from us, e. Qai na gauna au sa mai siqema kina ya, e mositi au sara vakalevu. Baleta niu raica ni mai na noda, koya na malumalumu ya, e mai vadonui tu kina na nodra vakararawataki na marama, na nodra sega kina ni vuli beka na gone yalewa, na nodra sega ni soli vei kina vei ira na yalewa na opportunities vata ga e soli vei ira na tagane. Io, e valeti au vakalevu, e, baleta niu susu tu mai na vanua, e valeta vakalevu na noqu vakasama. Au qai lesu ga i vale, au lesu ga na vakavuvuli mai vale. Qai na turaga na tamaqu, o yau dau wasea vakalevu qo, baleta ni levu era sa dau nanuma ga, era sa, they assume ni baleta ni vuli tale ga mai na Adi Cakabasikulu na tinaqu, kena ibalebale o yau vakavulici tale ga mai, meu sa vakaukauwa ga, meu vakaukauwa ga na yasa ni marama, e. Ia sega. O yau na gauna au yavalati kina vakalevu na noqu vakasama, or to say in English, when I was conflicted, I went back home. As you do, e? You go back to na cava e vakavulici mai vale. Ia na tamaqu, au sega vakadua niu rogoca vei koya me bau dau cavuta, qori na cakacaka ni yalewa cakava, e? Se me tukuna vua na ganequ, kua ni cakava qori, qori na cakacaka ni yalewa, iko na tagane. Mai vale ke sa tiko na cakacaka, ke o sa rawa ni o cakava, o sa cakava. Ke o sa vaisulu, se o werewere, qai o keitou, ni keitou vuli kece mai na koronivuli curu i bure, keitou tara kece, keitou werewere, keitou teitei. Keimami se ka lalai, na gauna ni sereki, keimami kau kece ina koro. E so ni sereki na vuli na siga Lotulevu, keimami sa vodo na waqa na siga Vakaraubuka, koya lako i Buca, koya lako i Taveuni, keimami sa lako kece, koya lai teitei, koya lai siwa, na ni sa tu na itavi e loma ni vale, koya e volekata taudua, e sa cakava. So keitou kece, keitou kila kece na teitei, keitou kila kece na werewere, keitou kila kece na tauvoivoi, keitou kila kece na wawalui. Na ganequ e matai cake sara mai na vasaqa mai vei au. Ni sa dau tara o koya me vasaqara na lewe ni manumanu, vabibi, au dau madua vakalevu. Au sa yaco ga na gauna au sa dau bole ga me noqu itavi na sasamaki loma ni valenikuro, baleta au kila niu vinaka toka kina. Baleta ni sa tara rawa O Apisalome, na vasaqa me vasaqara na lewe ni manumanu, sa dua tani ga na kena vinaka, e. O koya gone vei au, o Makeliku, ni sa saqara rawa na kakana draudrau, e karua ga ni vasaqa toka ira na noqu nau mai na koro, io. So, ia na vakavuvuli mai vale, there was never such a thing as do that because one day that will be your job. Or stay in the kitchen, that's your job. Or do that. Qori na cakacaka ga ni tagane, sega ni a vei kerei iko, sega vakadua. Au sega vakadua ni rogoca vei tamaqu. Qai gauna au sa mai sotava kina ena noqu bula vakawati, na gauna au a vakawati tu kina, au dredre sara ga vakalevu vei au, baleta ni au sega ni vakavulici mai vaya. So na gauna au sa mai cakacaka kina, au sa mai sotava, au mai vola e vuqa sara na talanoa me baleti ira na marama ko e yavalati tu na nodra bula, ra vakalolomataki tu beka, ra sotava tu beka na rarawa. Au loloma vakalevu, e, au loloma vakalevu baleta niu marautaka ni au sega ni vakavulici mai vaya, e. Na tamaqu e vakavulici vei au mo liga kaukauwa, mo qavokavoka kaukauwa, mo rawata kece na noqu itavi loma ni dua na vale. Au cakacaka i tuba se au cakacaka i valenikuro, mo rawata kece, mo rawata ena kena vatagedegede vinaka taudua, e. Dau tukuna o koya, sega ni dua na cakacaka ni yalewa, sega ni dua na cakacaka ni tagane. Ni sa vuki mai o koya, tukuna, au wereca na loga taveko qori, au wereca. O kila tiko na qavi se sega, qori qai nomu, e. So I think that kind of changed my perception of the relationship between men and women, e, the gender roles, e. Se dei tu ga vei au na noqu vakabauta vaKarisito ni na ka e vakavulica na Vola Tabu me baleta o cei e liuliu ni matavuvale. Au kila tiko o yau na liuliu ni matavuvale na tagane, e. Au kila tiko o yau na gaunisala da vakalougatataki mai kina vua na noda Kalou. Au kila tiko o yau na cava na kena ibalebale ni ko vukevuke yaga vua na Turaga, e. Ia au kila tale tiko ga o yau ni so na gauna, so vei keda, sega ni o keda kece, so vei keda sa da vakayagataka tiko na noda vakabauta vaKarisito se noda vakabauta vavanua me da vakayacora na yaloda, na lomada, e. Ra cakava tiko eso na turaga, ra cakava tale tiko ga eso na marama. So o yau dau nanuma ga o yau na cava au rawa ni cakava o yau meu veivuke. Au sa dau mai nanuma ga na ka au rawa ni cakava o yau meu wasea na ka au kila, meu vakaliga kaukauwataka na tamata au vukea. Ke lako mai na noqu katuba na yalewa, au na wasea na ka au kila me kaukauwa o koya me rawata na ka me baleta na nona matavuvale. Ke lako mai na tagane, tautauvata ga, e. But ka au sa mai raica ni sa mai levu sara na gauna ra dau kerei au mai vakalevu na soqosoqo ni marama. Sa dau levu sara tiko na marama ka ra caka bisinisi, e. Koya beka era vakenitini tu mai na koro eso, so ra dau ni vavavi, so ra cakacaka vinaka sara, so na gauna dau veivuke sara vei so na CEO se so na ambassador. Ia au dau marautaka vakalevu ni me ra dau gole mai vei au so na marama ko ra vavavi tiko i vale, se ra culacula tiko, se ra kesakesa tiko beka, me ra tukuna, ni cava vinakata meu kila, meu volitaka vakacava na ka qo va na Facebook, rawa ni vakavulici au. Ko ira na veivuke vaya au dau marautaka vakalevu. Se me dua na gone yalewa me lako mai vei au me tukuna, o yau se bera ni se veivakawati, au sa yabaki 25 mai qo. Se dua mada ga na cauravou, e, me tukuna, sa ra kerea tiko mai o ratou mai na koro meu sa vakawati, au se via saga mada na vuli qo, se au se vinakata mada meu cakacaka vaya, e. Au dau wasea na ka au kila ni bau yaga toka vakalailai mai vei na ka au sa lako curuma, but io, au marautaka ni kemuni raica sara, Doctor T, that the advancement of women and the empowerment of women, so they can help their families is very important to me. I still don't think that I am a feminist, because feminists believe in complete equality between men and women, which I don't, because I am a iTaukei woman first, eh? Right. But I think that there are ways that men and women can work together for the betterment of both. Naka. Sa totoka. Sa rogorogo vinaka dina nomu veiwasei. Vakavinavinaka sara ga vakalevu vei rau o tata, o nana, na veivakatavulici totoka mai loma ni vale. Me yacova mai qo, ni o sa mai dua na matavuvale, o sa tina tale ga ni dua na loma ni vale. E talei ni se voqa voli ga e daligamu, e, na veivakatavuli mai vale. Sega wale ga ni voqa ga, o kila tale ga na qavi, O kila tale ga na sasamaki kei na vakasaqa. I Doctor T, kemuni sa kila vinaka na veiqaravi mai Adi Cakobau School, e? Ni sa lewa mai o prefect lai were i kea, o lai were i kea. Io, na matai beka ga ni macawa, matai ni macawa, se toka ga qo vei au na mavo ni mavoa. Matai beka ga ni macawa ni noqu vuli sawani, sa tukuni sara mai vei keimami na fomu dua, e, me keimami lai qavi yasa ni neimami bure. O yau qavi ga, au tara na noqu isele, au tekia, meu via tekia i Naqele, tekia i yavaqu. Se toka ga qo vei au na kena ka me yaco toka ga mai qo. Na veisiga ga au volavola lesu i Vanua Levu, meu sa kerei rau na noqu tubutubu. Meu sa lesu mada ga yani, meu sa lai vuli ga i Labasa, e dredre dina na veivakavulici mai Sawani. Ia au vakavinavinaka, baleta a sega ni soli vei keda na galala meda tamata malumalumu, e. Sa tukuni mai mo were, o were. Sa tukuni mai vei iko mo lai teitei na farm, o sa lai teitei, sa koya sara ga ya na tuvatuva, sega tale na kena veivosaki, e. I koronivuli toka ni gone iTaukei, e, ni sa dua ga na vosa o vakarorogo, ke sega, sa koya sara ga ya. Sa totoka, totoka vakaoti na nomu veiwasei. Lelevu ra vakavinavinaka tiko mai qo ena veika wasea. Ia, totoka sara ga. Au kila ni levu tale tu ga na gone yalewa era vakarogo tiko mai nikua, vaka tale ga kina o ira na marama tina, me mai tinia ga na nodaru veitalanoa nikua. Cava mada so nomu vosa ni vakadre vei ira? Au kila ni au sa cavuta mai vakalailai yani so ra dau mai kere ivakasala vei kemuni ena vuku ni nona sasaga ni vuli se bisinisi, se na saga na ulutaga beka ga ni cakacaka vakaukauwa kei na kakua ni da suka i muri. Dua mada nomu vosa na tikina ya, Lice. Naka. I Doctor T, au na kere vakasavi toka, au na sega toka ni au soli vakasala ena vuku ni tikina ni tabana ni vuli, baleta o rau na gone vei au, rau vakoroi lelevu cake sara mai vei au. Au sa noqu masu ga ni na rai so beka na ka lalai ena noqu bula na rawa ni vakavulica eso. Ia, dua ga na ka au dau via vakadreti keda kina vakalevu na iTaukei, e, qai au vakavinavinaka ni tou veivosaki ena vosa vakaviti, au vakavinavinaka ni levu ira vakarorogo toka mai qo ira iTaukei tale ga. Au via vakauqeti keda na iTaukei kei Viti, meda qarauna na noda vanua, meda qarauni ira na wekada. Keda sa kila vinaka na itukutuku ya ni sega ni dua vei keda na kai Viti ena kila na viakana me baleta, se me vu mai ena sega na ilavo se sega na kakana, ena vu ga mai ni sega na wekada. Qai au vakabauta vakalevu na vakavuvuli ya kei na vakadre ya baleta na veidredre kece au sotava se bera ni se dua na gauna meu sega ni rawa niu rai lesu ena loma ni vale au susugi mai kina, kei na mataqali au vu mai kina, se na yavusa, se na tokatoka au tadu mai kina. Au dau veigauna kece ni dua na ka au sotava e dredre, se so na gauna sa dau voleka sara beka ga ni rawai keda. Au dau rawa ga ni rai lesu ena vanua au susugi mai kina. Au dau rawa ni rai lesu ena noqu matavuvale, vei ira na wekaqu, eratou na ganequ, o ratou na tavalequ, ira na vugoqu. E sega vakadua ni se dua na gauna mo yau sega ni lesu i Taveuni, se mo lesu vei ira na wekaqu mo yau vaqara kaukauwa me vaka na ka da vakavulici mai kina, me vaka na noda vanua, meu sega ni kunea. Au dau kunea tu ga. Qai dua na ka e dau mositi au ni sa levu vei keda da sega ni kila na kamikamica ni noda itovo, na kamikamica ni noda kilai ira na wekada, kei na bibi ni noda semata na veiwekani tu, e. Au dau taura vakalevu na, au dau vaqara levu na gauna se levu beka na veivosaki qori ni vakauqeti keda na iTaukei, vakabibi o keda da susugi tale tiko eso na gone iTaukei, mera kila na vanua ra lako mai kina, baleta sa levu sara na lasu e kai me baleti keda. Au dau vakavinavinakataka ga kina, Doctor Tarisi, na nomuni cakacaka, e. Au vakavinavinakataki ira na cakava na cakacaka me vaka kemuni vakayacora tiko. Au vosota, au na talanoataka tale ga yani na nona cakacaka na ganequ, e. Gone sara vei au na loma ni 10 na yabaki, io na mataka lailai nikua, keitou dabe toka vakaveitinani o yau kei rau na luvequ me keitou dolava na nona ivola. Na vica na macawa sa oti, a publish-taki na nona ivola, na yaca ni nona ivola na Mana of the Pacific. Na ivola oqo e maroroi kece tiko kina, e kaburaki kece tiko kina na noda mana. Ratou rau qai taroga na luvequ, na cava na imalimali ni mana, nana? Au tukuna sara vua na luvequ tagane, na mana Ya na keda iyau na iTaukei. Qai vakaraici au sara vakabalavu na luvequ, qai na luvequ vuli tiko vua na dua na koronivuli, rau vosa tu ga vavalagi, sega mada ga ni vakavulici na vosa vakaviti. Vuki mai vei au, sa kaya, "What does that mean, Nana?" Au vaka sara qo, kila na noda mana, na ka e bibi, na keda isaluwaki na iTaukei. Vaka sara mai qo na matana vei au, vaka me confused, e, meu tukuna beka vavalagi, is like, "What are you talking about, Mom?" Au qai tukuna sara vei koya, "You know, magic, it's like magic, but it's stronger than magic because it's real." Au vakaraici au sara vakabalavu, keitou mani dabe sara me keitou dolava na ivola. Qai na imatai ga karua ni mana mai na veivanua vakaPasifika meu dolava, e tara sara ga na yaloqu, dua na ka na au luluvu sara ga, e, baleta ni ka rau cakava na ganequ vata kei na nona itokani vakacakacaka, rau umata kece na noda itukutuku ni vakaviti, na vosavosa vakaviti, na nodra mana na qase, vakavulici sobu mai vei keda, rau qai biuta vata kece, rau vakamacalataka vakavalagi, oti rau sa qai vakamacalataka vakamatailalai, meda kila. Qai e mosi, e sega ni mosi na yaloqu, au marau sara ga vakalevu, au luluvu sara ga, rai mai vei au o koya yalewa, taroga o koya, "Are you crying, Mom? What's wrong with you?" Au qai vakasamataka ni sa lailai vei keda e kila na kena bibi, e? Na bibi ni noda iyau bula, na bibi ni noda mana, na bibi ni ka ra kila na noda qase. Ko era vatetea sobu mai vei keda meda kila, baleta na gauna au vakavulica kina vei rau na luvequ, sa vei dua na aua ni tou dabe toka me keitou vakawilika kece na nodratou mana mai Samoa, na nodratou mai Cook Islands, lesu tale mai vei kedatou mai Viti. Oti au tara sara, au biuta sara na noqu Facebook e dua na nodratou vosavosa mai Niue. Qai vaka toka qo na kena vavalagi, e? Na kena vavalagi, me vaka me translate-taki mai na nodratou vosa vaNiue, e kaya vaqo, "Those whose hands are not dirty should not have a say in important village matters." Oti rau qai vakamacalataka o rau qo na itokani qo mai na Massey University, ni kena ibalebale ya, ni keda vinakata meda veiliutaki, ia meda veiqaravi. Ni keda vinakata meda veiqaravi, ia me duka tiko na ligamu. Me duka ena veiqaravi ena loma ni dela ni vanua. Qai vakauqeti au sara ga vakalevu, au sa vakamacalataka oti vaya, sa qai tukuna mai o luvequ yalewa, "Oi Nana, ya na noda vuku, na noda vuku vaPasifika." Au qai dredre sara, o rau sa vei confuse vakalevu o rau na luvequ niu vuna. Au oti au luluvu, oti au dredre, au sa qai, "Yes, ma, yes, that's absolutely right. It's our wisdom." Na noda vuku na kai Viti. Au qai, au veitinia ga na noda veitalanoa, meu vakauqeti keda na vakarorogo tiko mai. Na vuku ra kauta mai na noda, na vuda, ra vuku na kauta mai na noda qase, duatani. Na vuku oqo e sega ni levu tale na veiyasai vuravura e tiko vei ira, e tiko vei keda. Ia meda marautaka, meda taleitaka, meda kua ni maduataka na noda iyaubula, na noda tuvatuva, na noda vosa kei na noda itovo na kai Viti. Baleta na gauna sa da kila kina na kaukauwa ni tamata da vu mai kina, na vanua eda lako mai kina, da na qai raica na lasu e kai me baleti keda, da na qai kaukauwa beka kina. Koya ga ya. Vinaka vakalevu, Doctor T. Sa totoka vakaoti. Dina taucoko, e, na vuku ni vanua, au dau kaya tu ga ni qo e vaka na nodra iloloma na noda qase vei keda, e. Dau vaka dau mosi vei au, vaka na ka au tukuna tiko yani, e. Levu na gauna e vaka eda sa vakanadakuya, e vaka eda sa kaya sa makawa beka se sa oti na kena gauna, sega beka na betena, e? Se so na gauna me ra dau kaya, e, no place, e? Not relevant. Dua tale na gauna au via wasea, dua tale na gauna au sotava kina na vakasama vaqo, qai yavalati au. Au a interview-taki tiko e dua na vuniwai, o Doctor John Vuli, e, turaga ni, e, turaga Tovata, turaga ni Lakeba. O rau a cakava tiko dua na porokaramu vata kei Robert Oliver, na turaga dau vasaqa mai Niusiladi. Na program na Food Revolution. Qai au interview-taki Doctor John, qai luluvu o koya, qai tagi, e. Au qai taroga o koya, na cava kemuni tagi kina? Tukuna o koya, tagi ni mositi au ni keitou lai veisiko ena loma ni vanua, ena loma ni vanua, na lomaloma ni vanua ni noda vanua o Viti. Ra qai vakasaqara mai vei keitou na kakana e loma ni tauni. Io, io, au gole tiko yani, au via kania na, au kila qo mai dua na vanua mai Nadroga, na vosa i cake, era dau bukia na kedra bele. Tukuna o koya, au lako tiko yani, au dua na ka na noqu marautaka tiko ni au sa na lai kania na kakana qo, ratou qai vakarautaka mai vei keitou e dua na kakana e loma ni tauni. Na gauna au kerea kina na kakana ya, qai ratou tukuna na marama ni ratou maduataka. Qai mosi vakalevu vei vuniwai qo. Ni sa vosa tiko o koya, sa mosi vei koya, sa mai mosi tale ga vei au, e, qai tukuna o koya vei au, Licia, o cei a lasutaki ira na noda marama, o cei a lasutaki ira na noda turaga me tukuna tu vei ira ni vamadua na keda kakana? Who did that? Who lied to us, e? Qai dau vakauqeti au sara ga vakalevu. Au kila, ya gona na kena vuna ni taroga mai dua na vosa ni vadre, au vinakata mo vadreti keda, e, mo yavalati keda na kai Viti. Meda kua ni vakabauta na lasu e kai me baleti keda. Dau kai beka ni da tamata vucesawa, au ni dau rogoca ni ra tukuni ni tagane vucesawa na tagane ni Viti, au dau kaya, o cei ya? O ira o cei ira vucesawa? Ira na tagane au kila, ira na kai tavini au kila, sega ni dua na tagane au kila e vucesawa. O cei qori, e vei na vanua? Kemuni raica mai vei? Au dau taro vaya, baleta beka na noqu cakacaka. Koya ga na au vinakata kina meu tinia na veitalanoa qo, meu tinia na vakasama ya. Meda kua ni vakabauta na lasu e kai me baleti keda. Meda kua ni vakabauta ni kai, ni kevaka dou gonedau, kemudou dau qoli ga, sega, kemudou dau kila na ka kece me baleta na vakamatailalai ni ka e tiko ena noda wasawasa. E, keda da, we are navigators, e, we are warriors of the ocean. Meda taroga veigauna, meda vuki taroga na lasu e kai me baleti keda, meda rawa ni yalodei tiko ena vanua da gole mai kina, kei na ka e dina me baleta na kawatamata da vu mai kina. Vinaka vakalevu, Doctor T, sa mai levu tale na noqu vosa. Oi, sa totoka vakaoti, e tarai keda sara ga, e dua tale ga na nomu tukuna mai ena vuku ni vuniwai ya, e. Da qai raica na vuku e tu tale ga na keda kakana, e. Au dau vakasamataka, Lice, vei ira na noda qase, e, na noqu vakadidike ni veika makawa, au qai dau raica na keda kakana e vaka tale ga na noda wainimate. Na ka au qai dau raica, e, na kakana era kania, e lako vata, e, it's a sustenance, but it's also medicinal. Koya na vuna e vaka me dau lako tu ga na yaloqu ena wai vakaviti, ena nona dau soli wai na marama tinaqu, e. E kila koya na yaca ni wai, e kila koya na kena vakavakayagataki na wai me na drauna kei na tolona kei na wakana. Na veika kece vaya au qai dau vakasamataka, isa, na nona dau vakatavulici au kei rau na tuakaqu na marama tinaqu. E kila tiko o koya qo na ka bibi vei keda na gauna nikua. Na gauna sa lako mai kina qo na COVID, sa lako mai na talanoa ni vevedu, sa lako mai na veitalanoataki ni veiwai vaviti. Sa noqu cakacaka tiko ga na dredre, baleta niu kila, isa, na marama tinaqu, o koya lolomataka vei keitou na solisoli qo. Kila, au sa qai dau vakasamataka, dau qiri vei tuakaqu, dau tukuna, isa, i Hawaii qo, draiva wavoki, noqu cakacaka na dusidusi wavoki, na kau qo na yacana qo, rau sa dau oca ga na luvequ na rogo talanoa ni kau. Baleta ni da kila gona na kau qo era sega ni duri wale tu, era vakaibalebale, e yaga vei keda, e tu na yacadra, tu na kena italanoa, tu na kena vucu, lako tiko ga na veika e dodonu meda kakua ni guilecava na iTaukei. Io, dina sara ga. Koya sara ga ya, au kila koya dodonu ga ya, Tarisi. Vakauqeti au vakalevu, au marautaka kina me daru veitalanoa, e, me daru veitalanoa, na daru veitalanoa me baleti keda na iTaukei. Levu sara na ka e kai me baleti keda, levu na ka e yaco wavoliti keda tu, na rawa ni yavalata tu beka na noda foundation, e, ena yavalata tu beka na noda vakabauta me baleti keda. O yau kalougata vakalevu ni rau na noqu tubutubu, e dina ni rau vuli vinaka, rau matai ni tamata ena nodrau dui matavuvale me rau vakoroi ena university, e. Ia, e dei tu ga vei keitou na loma ni tou matavuvale na vanua keitou tadu mai kina, o ira, ira na wekai keitou, na neitou itavi ena loma ni vanua, na ka e noda itavi. Sega vakadua ni dua na gauna me yali vakadua vei au na vakabauta ya, e, ni o keitou, you are made strong by who you are and where you come from. And ke dua na ka au kaya ni dau vakauqeti au vakalevu, dau solia vei au e levu na kaukauwa na veigauna, it's that knowledge, e? Knowing I come from great people and that we come from great people, and that's enough, and that we are enough. Naka. Totoka. Man, vinaka, vinaka vakalevu. Lice, vakabula sara tiko qo dua na turaga o Kelemedi Lave mai Switzerland, mai Europe. Au kila ni qo se mataka lailai tiko vei iratou. Yadra, yadra vinaka. Tukuna tiko mai o Kelemedi ni vakarogo sara tiko ga mai o koya na nona valenivolavola. Isa. Isa, vinaka vakalevu. Sini raica vinaka sara tiko na comments, ia kevaka au rawa ga ni vakayadra yani vei so qo, au raici marama tau, o Susana Balenadoga, rau tiko mai qo i Varanise, ratou gone dauqito, rakavi vakai tamadratou, ratou na gone ya, bula, bula vinaka, Su, o Su na marama ni koro. Keirau veitovu, io, marama vuku na marama ya. Bula vinaka, bula Iga, marama ni Tasiri, bula Maraia. Bui, sa vinaka vakalevu vei kemuni na vakarorogo tiko mai, au raica tiko e levu ra vakarorogo tiko mai qo, ra tiko sara toka ga qo i Viti, sa bogi levu toka, ra vakarorogo toka, vinaka vakalevu. Vei kemudou na tiko mai vanua tani, dua qo mai Japani, sa volai toka mai vaka-Japani na yacana, sa sega ni rawa toka ni tukuna, ni bula vinaka. Dua, oi, Kelemedi, turaga ni Dravalu, mai Naceva mai Kadavu, bula vinaka. Oi, sa vosota, au sega ni raica vinaka kece tiko na comments, au sa raica tiko ga qo ni sa 244, au sega ni mani au dolava rawa sara tiko vavinaka, ni vosoti au, au sa kere vosoti tiko yani, au sa vakabula tale tiko ga yani, kidavaki kemuni tiko, vinaka vakalevu na kauwai tiko mai, vosota niu sa mai vakasosa tara sara toka vakabalavu, sa mai levu tale toka noqu vakayatuyatu. Io, au nuitaka ni bau yaga toka eso na, so beka na veivakararamataki. If nothing else, then maybe just a little bit of awareness. Vinaka vakalevu i Doctor T na veisureti toka mai. Au sa vakavinavinaka ni neimami vula toka qo a yasana vakaturaga Caudrave. Au gadreva meu vakavinavinaka tale ga yani dela ni yavu, ni vosoti au, turaga bale, marama bale, mai na noda vanua, vosota niu sa mai cavu yaca toka, niu sa mai vosa vakabale yaca toka, au erea meu qai vosoti, au sa vakabula tale toka ga yani vei kemuni a vakarorogo mai vanua, vinaka vakalevu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Lice. Au kila tale ga ni soli tale ga qo vei kemuni dua na gauna qo mo vakavinavinaka kina vei ira na liga ni veisusu, vei rau na qase vale, kei ratou tale ga na veiwekani mai Cakaudrove, mai Buca Bay, kei ratou tale ga mai Taveuni, ke dua na gauna ni vakavinavinaka kei na gauna qo Lice. Vinaka vakalevu Doctor T. Au sa na kere veivosoti toka mada ga vua na tinaqu, baleta o koya dau madua tu ni dau talanoataki tu na, me duadua me dau talanoataki koya tu na veitalanoa vakararaba vaqo. Au sa na kere veivosoti toka vei rau. Io, vei vakabula yani Buca Bay, na yavusa Ama, ni sa bula vinaka vei kemudou mai valenivulavula mai na White House, bula Tatoniti, bula Nasiteri, vakabula vei iratou kece i vale, bula nei Tipo, bula Momo mai Buca Bay. Au vakabula tale ga i Soulai Rabe, Lovonivonu, i Divosavosa, i Vuniuto. Vei kemuni kece vakarorogo tiko mai na vanua vakaturaga o Rabe, ni sa vakatiko na gauna qo mai Lovonivonu. Au via vakabula vinaka tale ga vua na ganequ o Isake Naukidi, turaga ni Gau, qo ganequ, noqu tauvu tale ga, veiqaravi toka vakacakacaka na gauna qo mai Aotearoa. Bula Sake, au sa loloma yani vei iko, loloma vei ira na veitinani mai Nadi. Au vakabula vei iratou na wekaqu, keimami dau lose tiko na veisiga Vakaraubuka, au sa sega ni lose tiko vata kei iratou na gauna qo, au kila ratou sarasara tale toka ga mai. Au vakabula tale ga vei Nei Joana, vata kei Momo Teroni, vata kei na luvedrau o Makarau, sarasara tiko mai na gauna qo, quarantine tiko mai na Nalagi Hotel, vata kei iratou na timi na Kaiviti Silk Tales, ratou vavarau tiko na gauna qo me ratou vuka yani sara yani na macawa mai qo na vuku ni Ron Massey Cup. Au via vakavinavinaka, au via kere veivosoti tale ga yani vei ira na dau ni veiqaravi ni Kaiviti Silk Tales, ni sa mai cavu yaca toka. Au via vakanuinui vinaka vei iratou na cauravou, ratou sa gole tiko me ratou lai sasaga ena sasaga vaqito. Au via vakabula tale ga yani vei ira na wekaqu ra vakabula tiko mai qo, au raica tiko eso na wekaqu mai na yavusa o Ama, bai Buca, ia ra sa qaravi tu mai Amerika na gauna qo. Ana, bula vinaka, au raica na dua vanua ni o comment tiko mai, au se bera ni raica vinaka tiko mo comment, qai loma yani vei Vatina Druci. Au via vakabula tale ga vei ira kece na wekai keitou, era tiko ga qo i Suva, sa vei ratou vakarorogo tiko na gauna qo. Vinaka vakalevu vei kemuni na vakarorogo toka mai, vosota ni sa vakasosataka yani ena loma ni nomudou matavuvale na yakavi vinaka qo. Vinaka vakalevu, dou sa moce toka. Vinaka, totoka, muduo, muduo, muduo. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Lice, na nomu solia mai na nomu gauna na siga vinaka nikua, me daru mai veitalanoa tu, veiwasei, lelevu era vakavinavinaka sara vakalevu dua na marama qo, Esther Grace, vakarorogo sara tiko mai Denmark. Bula vinaka Esther, tukuna o koya ni lako sara ga na wainimata ena nona rogoca tiko na veitalanoa nikua. Da qai raica kina na bibi, ni noda veiwasei na iTaukei, vuqa na gauna e sega ni da dau veitalanoa beka vaka oqo. Au kila ni dua na yabaki vou oqo na 2022, me levu na gauna ni noda veiwasei vaka oqo, ni rawa ni vakavuna eso na vakasama vei keda me da raica lesu na noda ilakolako na gauna makawa mai vei ira na noda qase, na ilakolako na gauna oqo kei na ilakolako sa tu oqo e matada. Lice, vakanuinui vinaka na nomu veiqaravi na yabaki oqo, kalougata tiko na nomu veiqaravi na nomu tabana ni veiqaravi ni vola itukutuku kei na vakau itukutuku. Au nuitaka ni qo sega ni kena imatai kei na iotioti, ena tadola tale tu na nomu katuba, niu tukituki yani, dua na gauna mai muri o na dola tale mai vei au, me daru na mai veitalanoa tale. Sa loloma sara vakalevu vei rau na gone, loloma tale ga vei rau na qase, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu, Doctor Tarisi, vinaka vakalevu na nomuni veiqaravi. Sa moce mada, vakarorogo tiko mai, vinaka. Sa vinaka, vinaka vakalevu Lice, moce, moce mada. Vinaka. Sa totoka, totoka vakaoti na veitalanoa vata kei Lice Movono, da marautaka vakalevu ni sema tiko o koya mai Laucala Beach Estate e Suva. Vinaka, vinaka vakalevu noqu marama na solia tu na nomu gauna mo gole mai me daru mai veitalanoa. Vakabula sara tiko vei so ra sema tiko mai qo na veiyasai vuravura, sa vei ira sema sara tiko mai Toga, matanisiga, dou bula vinaka, malo lelei mai Toga. Konnichiwa, Master Le, dou bula vinaka mai Japani. Kelemedi Lave, mu sa bula vinaka, kemurua na turaga, mu sa cakacaka tu na veiyasai vuravura mai Japani kei Switzerland. Sa qo sa donu tiko qo na 11 na kaloko ena mataka lailai mai Europe. Bula vinaka tale ga Esther Grace mai Denmark. Vakabula tale tiko ga vei tau Benjamin Uluimalolo, e sema tiko qo mai na yasana vakaturaga o Nadroga. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Tinai Raymond Wipi, dou bula vinaka mai Sydney. Vaka tale ga kina o tinai TJ mai California. Safaira Ogden, dou bula vinaka mai Dubai. Vinaka vakalevu Safaira na dou sema tiko mai ena noda sema tiko na veitalanoa ni siga vinaka nikua. Kingsland, dou bula vinaka. Joe Ratuvou, vinaka vakalevu na veitomani tiko mai na siga vinaka nikua. Totoka na nomuni veisemati mai ena noda veitalanoa vakavanua vakaveiwekani. Siga ni mataka, ena sema tale tiko mai dua na marama ni Cakaudrove ena 8 na kaloko ena bogi, gauna vata ga vaqo, ena qai biu yani na kena itukutuku o Doctor Sereana Kubuabola. Ena mai tomani tale tiko na veitalanoa oqo, sega ni guileca kina na Siga Tabu, ena 8 tale ga na kaloko ena sema tiko mai kina turaga ni yacata o Sai Lelea, ena sema tiko o koya mai Wellington, mai Niusiladi. Siga Moniti rau na sema tiko kina rau na veitinani, o Ela Waqanivavalagi, vaka tale ga kina na luvena gone yalewa mai Sierra Leone, mai Aferika. Totoka vakaoti na veiwekani era sema tiko mai ena siga Vakaraubuka tu mai, ena da na gade tale ga ki Yacata, ena sema tale tiko ga mai kina marama dau lagasere o Laisa Vulakoro. Au kila ni cavuta na yacana nikua o Lice Movono, ia marautaki ni na vakaiotaka mai na marama oqo o Lice, o Laisa Vulakoro ni na sema ena siga Vakaraubuka. Ena siga Tusiti, ena sema tiko mai kina o Doctor Litea Meo Sewabu, na marama ni Saqani, Cakaudrove, marautaki sara vakalevu ena nodra lomasoli tiko na wekada mai Cakaudrove, mera gole mai mera mai veitalanoa ena noqu ivatavata. Au sa vakamoce yani vei kemuni taucoko sara, vinaka vakalevu na nomuni dau tokona tiko mai na noqu program. Kevaka o ni se bera ni subscribe ena noqu YouTube channel, YouTube channel kerekere ni subscribe. Na levu ga ni subscription na kena vinaka ena noda wasea na program oqo ena noda vosa ga vakaitaukei, ena noda vosa ga ni sucu, e. Marautaki sara vakalevu na veitokoni tiko mai na veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Ena vula mai qo, na vula i Sevu, eratou na mai vakacavara tiko kina na program kece qo na wekada ena yasana o Lau. Da marautaka sara ni sa tiko qo dua na program totoka sara era na sema mai ena noda veitalanoa tiko ena program ni Rogo iTalanoa ena veisiga Vakaraubuka, Vakarauwai, Siga Tabu kei na Siga Moniti. Au sa vakamoce tiko yani vei kemuni taucoko qo mai na yatu Hawaii. Au vakavinavinaka yani vei kemuni na nomuni lomasoli mo ni vakarorogo mai. Au sa gole, ni moce, ni moce mada.